Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux camv nyungc hoc-dauh jiex daaih nyei, mv baac ih hnoi mbuo aengx jiez gorn hoqc taux yietc norm siang-hoc-dauh. Benx naaiv benx longc benx biaa norm ginc oc, benx biaa norm buoqc zaangc hnoi mbuo juangc jienv hoqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi mingh wuov Hebrew Sou 13 zaang da'feix yiemc. Hebrew chapter 13, verse 4. Hebrew Sou da'faam zaang da'feix yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh benx series oc, Janx nyei waac gorngv The Value of Family series. Gorngv taux bun mbuo mangc taux gorngv hmuangv doic nyei jaax-zinh benx yietc norm domh hoc-dauh oc. Liuz nor, ih hnoi mbuo hoqc taux da'yietv ginc gorngv taux gorngv dorng jaa nyei jaax-zinh, fai gorngv The Value of Marriage, Part 1. Liuz mbuo maaih camv nyei mbuo duqv juangc, mbuo oix juangc jienv hoqc oc. Mv baac nyungc jienv nyei mbuo hoqc taux mv deix biaa ginc naaiv benx biaa norm buoqc zaangc, mbuo hoqc taux ndongc haaix jienv, ndongc haaix maaih jaax-zinh. Yiem naaiv seix zaangc naaiv cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac, cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac liuz caux mbuo nyei hmuangv doic jienv hnangv, nyungc-nyungc naaic jiex nzengc. Hmuangv doic naaic sienx Tin-Hungh oc, haih duqv caux mbuo yietc liuz yiem tin-dorngh. Mv sienx Tin-Hungh oc, leih mbuo yietc liuz. Cuotv liuz naaic mv maaih nyungc jienv taux ndongc naaiv oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem. Yiem naaiv seix zaangc mbuo maaih nyei naaic liuz caux mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo nyei hmuangv doic haih caux mbuo yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. So mbuo maaih Ging-Sou nor, Hebrew Sou 13 zaang da'feix yiemc. Dorng jaa nyei jaax-zinh, the value of marriage. So jienv nyei mbuo mangc taux naaiv benx da'yietv ginc oc, gorngv taux gorngv mbuo nyei The Value of Family series. So hmuangv doic nyei jaax-zinh benx mbuo nyei hoc-dauh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Hebrew Sou 13 zaang da'feix yiemc gorngv, Dauh dauh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz, kungx longc ganh nyei auv nqox juangc coux bueix, weic zuqc Tin-Hungh oix dingc buangv liouh nyei mienh caux hienx auv hienx nqox nyei mienh nyei zuiz. Dorng jaa nyei jaax-zinh oc, naaiv benx jienv nyei bun mbuo liuz mbuo juangc jienv daux gaux liuz tov Tin-Hungh njaaux mbuo taux gorngv hmuangv doic nyei jaax-zinh, liuz lengc jeiv gorngv taux dorng jaa jaax-zinh naaic haaix nyungc nor, mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh, laengz zingh meih, meih liepc dorng jaa, meih zeix lungh zeix ndau daaih, da'yietv jiex nyungc meih liepc, Zaangc Diex, se dorng jaa. Meih buatc Aa^ndam ganh nduqc dauh hnangv, buatc ninh ndoqc, meih ceix dauh m'sieqv dorn daaih tengx ninh, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh yiem naaic daaih jiez gorn daaih bun yie mbuo buatc maaih fangx zeiv taux ih zanc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh njaaux taux yie mbuo weic zuqc Ziouv zeix nyei mienh, Ziouv maaih jienv Ziouv nyei waac, maaih meih nyei lingc, meih nyei leiz mbuox taux yie mbuo dorng jaa mienh oix zuqc hnangv haaix nor ziangh, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh dorh yie nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac, mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, bun nyungc-nyungc bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc joux waac oc, camv nyei yie gorngv joux waac mv baac deix baav yie mv porv mengh ndongc haaix oix bun mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh naaic ninh dunh yunh. Tin-Hungh naaic ninh buangv nzengc njang-laangc oc. Ninh mv qiemx zuqc mbuo bun ninh duqv njang-laangc. Maaih nduqc nyungc mbuo gorngv taux bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc naaic, maaih eix leiz gorngv bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc, bun mbuo haih a'hneiv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Naaic hnangv nor, maaih eix leiz hnangv nor. So camv nyei yie gorngv deix baav yie mv porv liuz, yie sienx gorngv mbuo hiuv duqv nyei oc. Mv baac nzunc baav naaiv gorngv camv daaih deix baav mienh gorngv, O, bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc naaiv daaih, yie haih zoux haaix nyungc bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, bun Tin-Hungh gauh duqv njang-laangc? Tin-Hungh nyei njang-laangc naaic buangv nzengc mi'aqv. Ninh dunh yunh. Ninh mv qiemx zuqc haaix nyungc tipv bieqc, mv qiemx zuqc haaix nyungc tim bieqc oc. Ninh njang-laangc naaic gaux nyei, bun mbuo haih zieqv duqv ninh nyei njang-laangc, bun mbuo a'hneiv ninh nyei njang-laangc. Naaic maaih eix leiz naaic hnangv nor, bun mbuo zoux nyei sic naaic aengv ninh nyei njang-laangc, bun mienh buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo oix juangc jienv hoqc taux oc, mv norm domh hoc-dauh heuc hmuangv doic nyei jaax-zinh. Yie oix bun nqoi daaih benx biaa norm oc, biaa norm buoqc zaangc hoqc. Jaax-zinh se Tin-Hungh bun daaih oc. Mbuo gorngv taux gorngv hmuangv doic jaax-zinh naaic, da'yietv jiez gorn oix bun mbuo yietc zungv hiuv duqv gorngv maaih jaax-zinh naaic weic zuqc Tin-Hungh bun maaih jaax-zinh, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih jaax-zinh naaic Tin-Hungh bun daaih. Mbuo hoqc taux dorng jaa nyei jaax-zinh, mbuo hoqc taux die nyei jaax-zinh, mbuo hoqc taux maa nyei jaax-zinh, mbuo hoqc taux fu'jueiv nyei jaax-zinh, liuz mbuo yaac oix hoqc taux ong caux gux nyei jaax-zinh. Naaiv benx biaa norm hoc-dauh oc, biaa nyungc mbuo juangc jienv hoqc. Yiem naaiv baamh gen hnangv yie gorngv cuotv liuz Ziouv nyei waac, nduqc nyungc hnangv douh jaaix jienv bun mbuo naaic se benx mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo nyei hmuangv doic nduqc nyungc naaic mbuo haih dorh duqv mingh caux mbuo. Yiem naaiv seix zaangc naaiv yie mingh tin-dorngh naaic nduqc nyungc jaaix jiex mbuo haih dorh naaic, mbuo nyei hmuangv doic hnangv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo nyungc-nyungc jiex nzengc, mv baac nduqc nyungc mv jiex naaic weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo maaih ninh fangx zeiv, bun mbuo maaih lingh wuonh. Naaic jienv nyei bun mbuo gorngv taux naaic, bun mbuo mangc taux ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux da'yietv ginc gorngv taux gorngv dorng jaa nyei jaax-zinh. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux buo nyungc gorngv taux dorng jaa jauv. Mbuo haih buatc duqv cing nyei gorngv taux gorngv dorng jaa nyei jaax-zinh haaix nyungc. Ih hnoi mbuo hnangv nor hoqc taux da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, mbuo gorngv taux gorngv Tin-Hungh paaiv oc, fai gorngv Tin-Hungh ganh liepc dorng jaa. Dorng jaa naaic mv zeiz mienh zoux daaih mienh nyei za'eix oc, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih ninh ganh liepc. Daauh doix mienh, doix daauh doix jaa naaic Tin-Hungh ganh liepc daaih. Da'yietv naaic mbuo zuqc mangc cing ih hnoi. Da'nyeic nyungc mbuo hiuv duqv cing oc, Tin-Hungh paaiv waac fai heuc dorng jaa mienh hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor ziangh. Weic ninh zeix mbuo daaih naaic, maaih yietv maaih nyeic ninh oix mbuo hnangv nor zoux naaic, ninh hiuv duqv mbuox mbuo nyei. Mv daan hnangv, ninh yaac mbuox taux mbuo gorngv yietc nyungc mengh oc, Tin-Hungh yaac heuc mbuo oix zuqc njiec buonv yiem mbuo nyei jaa. Janx nyei waac gorngv njiec buonv naaic investment oc, yiem mbuo nyei jaa naaic jienv nyei bun mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh yietc nyungc jienv nyei, mv zeiz ca'bouc yiem mbuo nyei maengc naaic. Tin-Hungh heuc dorng jaa mienh naaic yietc nyungc jienv nyei. Yiem mbuo buatc naaic gorngv taux gorngv dorng jaa jauv oc, mbuo haiz mienh ziex norm dorngx daaih taux gorngv zoux jaa nyei jauv, zoux cing-jaa jauv oc. Mv baac mbuo mingh taux jaa dongh wuov sienx Tin-Hungh mienh gapv huon nyei dorngx fai dorh sienx Tin-Hungh mienh dongh wuov ei jienv Tin-Hungh za'eix zoux oc. Mbuo buatc yietc nyungc a'hneiv jiex naaic, ninh mbuo gapv baac huon nor, ninh mbuo cuotv jauv yangh oc. Zunh doz mienh gorngv, yie oix bun mbuo mangc gaax, mv deix i hmuangv benx, mv deix i dauh mienh benx yietc hmuangv mienh, mv dauh m'jangc taux m'sieqv benx yietc hmuangv mienh nor, ninh mbuo a'hneiv gorngv cuotv oc. Haaix doix mienh baac, haaix zanc mienh baac, yie mingh taux naaic, doix-doix mienh, doix-doix mienh oc, buatc ninh mbuo njiec jienv cuotv. Mv maaih haaix dauh gorngv, o, benx โค้ช nongc daaih liuz zanc buatc sou-sou cuotv. Haaix dauh buatc njiec jienv a'hneiv gorx, yie ganh mv baac daaih njiec jienv a'hneiv gorx, ken jienv nyei auv cuotv bun mienh zuangx mienh buatc oc. Yie sienx gorngv dongh mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung dorng jaa mienh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mbuo yaac mingh jiex mienh dorng jaa mienh oc, dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh dorng jaa, ninh mbuo buatc jiex naaic nyei. Ninh mbuo a'hneiv oc, mbuo gorngv, o, naaic jiez gorn yietc nyungc longx nyei. Gorngv taux naaic a'hneiv oc. Gorngv taux dorng jaa nor, jienv nyei bun mbuo gorngv taux yietc nyungc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mv daan hnangv Tin-Hungh naaic ninh oix, ninh bun mbuo ninh ceix jaa fai ninh liepc jaa naaic benx bun mbuo mangc taux yietc nyungc Tin-Hungh nyei fangx oc. Fai mv daan hnangv oc, Tin-Hungh naaic bun mbuo mangc taux jaa nyei jaax-zinh fai gorngv mbuo nyei jaax-zinh naaic aengx taux bun mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei jiu tong, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Mienh naaic ninh mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac buatc Tin-Hungh hnangv nor zeix daaih weic zuqc Tin-Hungh nyei mienh ninh zeix daaih bun mbuo maaih ninh nyei fangx-zeiv. Liuz ninh mbuo zieqv duqv naaic, ninh mbuo mangc taux naaic. Lunx nyei jaa mbuo maaih camv nyei zuqc hoqc oc. Hnangv yie mbuo naaiv maaih ziex nyungc zuqc hoqc. Gox nyei jaa corc maaih ziex nyungc haih hoqc yienc jienv mingh, mv zaih taux bun mbuo nyei maengc haih zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh weic bun mbuo haih ei jienv Tin-Hungh nyei lingc, ei jienv Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo camv nyei, yie buangh zuqc mienh camv dauh nyei oc, ninh mbuo buangh taux ninh mbuo nqox, zinh ndaangc ninh mbuo nongc jienv ninh mbuo nqox ninh mbuo auv fai oc, liuz mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, liuz yiem ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih buatc ninh mbuo nyei maengc hnangv nor yienc. Dauh dauh mienh ninh mbuo buangh taux cuotv liuz Tin-Hungh hnangv nor yienc ninh mbuo maengc, buatc ninh mbuo gengh a'hneiv weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en yiem taux ninh mbuo nyei maengc. Mbuo mangc taux buo nyungc jienv nyei, mbuo taux gorngv taux jaa nyei jauv oc. Da'yietv nyungc yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv dorng jaa naaic Tin-Hungh ganh liepc dorng jaa. Yiem Tin Deic Douh oc, Tin-Hungh ninh dongh zeix baamh mienh wuov dauh. Mv daan hnangv, ninh liepc dorng jaa. Tin Deic Douh 2 zaang 18 yiemc ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv, Nduqc laanh mienh hnangv, ninh ganh yiem hnangv oc, se mv horpc. Yie aengx oix zeix dauh daaih puix ninh caux ninh zoux doic tengx ninh. Dorng jaa naaiv Ging-Sou mbuo buatc Tin-Hungh zeix naaic, Tin-Hungh gorngv mv dauh m'jangc dorn ninh ganh ndoqc haic, saeng-kuv maaih doix nyei, mv baac m'jangc dorn mv maaih. Tin-Hungh oix zeix dauh daaih. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor zeix nyei yiem Tin Deic Douh naaic. Liuz mbuo buatc oc, dorng jaa yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh zeix oc, yietc laanh m'jangc caux yietc laanh m'sieqv daaih. Tin-Hungh zeix m'jangc caux m'sieqv daaih benx yietc jaa mienh oc. Yiem Tin Deic Douh 1 zaang 27 yiemc gorngv, Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv daaih baamh mienh, se ziux Tin-Hungh ganh nyei fangx zeiv maaih mienh oc, ninh gorngv benx m'jangc caux m'sieqv. So Tin-Hungh gorngv nyei waac naaiv Ging-Sou naaiv benx yietc nyungc bun mbuo jienv nyei, bun mbuo mangc taux jaa naaic bun mbuo aengx taux Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo naaic benx ndaam Tin-Hungh nyei fangx zeiv nyei mienh. Mbuo mienh nyei waac mv benx gorngv oc, mv baac Janx nyei waac naaic gorngv gorqv sienx Tin-Hungh mienh maaih Tin-Hungh fangx zeiv naaic, ninh zeix mbuo daaih oc, bun mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv, bun mbuo haih ginv, bun mbuo hiuv duqv nyungc zuqc haih ginv hnamv. Mv deix zungv naaiv bun mbuo aengx taux Tin-Hungh, mbuo naaic ndaam Tin-Hungh nyei fangx zeiv nyei mienh. Weic naaiv mbuo zuqc zoux sic aengx oc. Mienh mv buatc jiex Tin-Hungh mv baac ninh mbuo haih mangc buatc Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Yesu gorngv taux dorng jaa jauv ndongc haaix jienv oc. Yiem Maako Sou mienh naaic taux ziex nyungc taux dorng jaa jauv. Yesu gorngv Tin-Hungh zeix, yiem Maako Sou 10 zaang 6 mingh taux 9 ninh gorngv Tin-Hungh zeix mienh daaih benx m'jangc caux m'sieqv. Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh diex maac caux ninh nyei auv gapv daaih, ninh mbuo i dauh ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Hnangv naaic ninh mbuo maiv zeiz i dauh aqv, benx yietc dauh mi'aqv. Mbuo buatc oc, da'yietv nyungc oc, ninh gorngv taux gorngv yietc nyungc mbuoqc horngh nyei jauv, gorngv taux gorngv dorng jaa jauv naaic. Mbuo buatc nyei oc, Yesu zoux da'yietv nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem haaix? Yesu oc, ninh doz benx dauh baamh mienh zoux da'yietv jiex nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem cing-jaa yinh. Maaih eix leiz gorngv ninh a'hneiv nyei cing-jaa, a'hneiv nyei dorng jaa nyei jauv, weic zuqc dorng jaa naaic aengx taux tengx ninh ndaam taux ninh nyei fangx zeiv. Jienv nyei mbuo buatc taux ninh gorngv taux gorngv dorng jaa jauv, mv daan hnangv, Tin-Hungh naaic ninh liepc dorng jaa. Tin-Hungh liepc dorng jaa benx fangx bun taux baamh mienh haih buatc taux Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Weic ninh zeix mbuo oc, maaih ninh nyei fangx zeiv daaih hnangv oc. Mienh mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac buatc, o, Tin-Hungh naaic hnangv nor jiu tong. Mbuo gorngv taux Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh jiu tong naaic hnangv haaix nor, hnangv nor. Zinh ndaangc maaih dauh mienh fiev Cong-Mengh Sou ninh gorngv, yietc nyungc naaic ninh mv bieqc hnyouv weic zuqc ninh mv gaengh maaih jaa oc, m'jangc caux m'sieqv haaix nor jiu tong. Naaic jienv nyei bun mbuo oc, buatc ei jienv Tin-Hungh nyei eix, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nyei mienh, fai Tin-Hungh nyei jaa oc, ziouc bun mienh buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Mbuo nor haih hnamv mienh oc, ndongc duqv oc, mbuo mangc taux mbuo nyei hmuangv doic gorngv taux jaax-zinh oc. Maaih deix mienh mbuo gorngv, mbuo mv hiuv duqv domh mienh hnamv fu'jueiv, cuotv liuz mbuo ganh benx domh mienh. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo oc, Zaangc Diex hnamv mbuo ndongc haaix oc. Mbuo benx domh mienh mbuo hiuv duqv dien gorngv mbuo ndongc haaix hnamv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo siev weic mbuo nyei fu'jueiv, mbuo hnangv nor dorh mbuo fu'jueiv, mbuo hnangv nor goux mbuo nyei fu'jueiv. Yie maaih dauh doic naaiv ga'jatv nyei oc. Yie mbuo maaih buo dauh fu'jueiv, ninh mbuo mv gaengh maaih jiex fu'jueiv oc. Duqv dauh daaih liuz, caux yie mbuo zueiz jienv nyanc hnaangx oc. Ninh aengx mv duqv nyanc hnaangx loh, ninh aengx daaih zuqc uix. Ninh gorngv haaix zanc doix jienv nyanc hnaangx ziangh hoc ninh nyei sieqv nyiemv zuqc uix. Haaix zanc mv duqv nyanc hnaangx jorm, kungx duqv nyanc hnaangx namx hnangv. Yie gorngv yie mbuo duqv buo dauh naaic hnangv nor lorqc. Naaic meih daaih, meih zoux maa mienh oc, meih hnamv gorngv meih fu'jueiv haaix zanc taux ziangh hoc nyanc naaic ninh nyiemv aqv, meih daaih mv duqv nyanc, hopv jienv mienh tengx ninh gaatv ninh orv daaih nyanc deix, mv zeiz nyanc deix nzauh jienv ndortv ninh fu'jueiv. Ninh oix zuqc uix ninh fu'jueiv ndaangc. Yie mbuo nyanc baax nzengc nyei, ninh daaih, ninh fu'jueiv hopv liuz nyorx oc, daaih aengx duqv nyanc. Mv baac weic zuqc mienh zungv hiuv nor zoux, weic zuqc ninh hnamv ninh fu'jueiv. Jangx taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo naaic hnangv nor, buatc maaih hmuangv doic naaiv, hoqc duqv deix taux deix gorngv mbuo zuqc siev deix mbuo nyei maengc. Gorngv taux oc, mbuo buatc taux domh mienh hnangv nor siev weic mbuo nyei maengc, mbuo jiez gorn zieqv duqv deix naaic. Gorngv taux domh mienh hnamv mbuo, mbuo jiez gorn zieqv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Ging-Sou naaic ninh porv mengh nyei, baamh mienh mbuo hnamv naaic se mbuo nyei hnamv naaic se mv hnangv Tin-Hungh nor hnamv oc. Mv baac mbuo haih zieqv duqv deix, buatc taux naaic, buatc deix mienh hnangv nor jiu tong, buatc hnangv nor hnamv. Mbuo buatc jienv nyei nyungc bun mbuo mangc taux naaic. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh njaaux taux nyei jaa nyei jauv oc, maaih ziex nyungc nyei. Naaiv naaic mbuo buatc Tin-Hungh liepc jaa nor, ninh haih gorngv taux mbuo zuqc hnangv nor zoux nyei. Ging-Sou naaic yiem naaiv cing nyei mengh nyei. Se gorngv mbuo doqc naaic ninh gorngv taux sienx Tin-Hungh mienh naaic, ei Tin-Hungh nyei waac naaic, oix zuqc longc sienx Tin-Hungh mienh hnangv. Dongh Tin-Hungh nyei jaa, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei jaa, dongh Tin-Hungh ceix fuqv jaa naaic hnangv nor. Yie gorngv Ging-Sou bun mbuo mangc Nzamc Leiz-Latc Sou oc, yiem wuov da'7 zaang da'3 yiemc taux da'6 yiemc. Sienx Tin-Hungh nyei I^saa^laa^en Mienh naaic mv horpc zuqc longc ga'nyiec nyei fingx mienh dongh ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh. Naaiv mv zeiz gorngv longc ganh fingx mienh nyei, mv baac longc dongh wuov zaangc zienh nyei mienh. Zoux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'6 zaang 14 taux 15 ninh gorngv, sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic. Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tong? Njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc yiem? Giduc caux mienv oc, Saadaan hnangv haaix nor haih da'goix? Sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh maaih haaix nyungc haih maaih buonc? Longc jienv nyei oc, mbuo sienx dongh mv gaengh longc wuov deix wuov oc. Dongh mv gaengh longc wuov deix, longc jienv jiex daaih wuov deix naaic mv haih. Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox njaaux mbuo mengh nyei oc. Yiem Ko^lin^to Sou da'7 zaang oc, da'yietv Ko^lin^to Sou da'7 zaang 14 yiemc. Se gorngv mbuo longc jienv daaih sienx deix naaic, mienh mv sienx mv baac mbuo daaih zuqc caux ninh mbuo yiem oc. Mbuo mv haih zoux aqv. Dongh longc jienv deix naaic mbuo mv haih yienc mi'aqv. Yie gorngv taux nyei jauv naaic dongh mv zeiz gorngv duqv longc jienv wuov deix aqv. Longc jienv wuov deix naaic mbuo zuqc zoux kuv nyungc zeiv bun ninh mbuo mv sienx nyei mienh haih buatc duqv hnangv. Mv baac dongh mv gaengh longc nyei mienh wuov deix naaic Tin-Hungh gorngv taux mbuox mbuo gorngv oc, zorqv yiem njang caux hmuangx naaic mv haih jiu tong. Zaangc Tin-Hungh caux zaangc mienv naaic mv haih jiu tong. Se gorngv mbuo naaic taux, mbuo hiuv duqv taux dongh mbuo longc, mbuo naaic taux mienh oc, maaih dauh gux ninh gorngv mbuox yie, se gorngv haaix dauh hiuv duqv sienx Tin-Hungh mienh liuz, oix longc mv sienx Tin-Hungh mienh naaic heuc mingh caux ninh gorngv waac. Mv dauh gux naaiv ninh longc duqv nqox duqv 60 hnyangx. Ninh gorngv daaih yie korv-lienh ninh oc, ninh gorngv zinh ndaangc ninh mv gaengh longc nqox coc ninh nqox naaic 3 hlaax nyeic jienh gorx yietc nzunc naaic mv piatv mingh, mingh buoqc zaangc. Weic zuqc ninh nqox oix longc ninh daaih oc. Ninh gorngv ninh naaic ninh longc sienx Tin-Hungh mienh hnangv, haaix dauh mv mingh cuotv naaic ninh mv longc. Liuz dauh jangc dorn longc ninh oc, mv gaengh longc nyei coc buatc 3 norm hlaax nyeic naaic yietc nzunc naaic mv piatv, yietc nzunc naaic mv piatv ziangh hoc. Liuz wuov zuqc hnoi longc jienv ninh oc, mingh honeymoon nor, ninh gorngv mingh honeymoon nzuonx daaih liuz, yiem hnoi taux ih zanc 60 hnyangx naaic mv mingh jiex buoqc zaangc. Ninh gorngv ninh mv haih nor zoux aqv, mv baac ninh daaih kungx daux gaux weic ninh nqox hnangv. Mv baac ninh gorngv mbuox yie oc, naaic mv zeiz ideal nyei, naaic gengh aqc nyei maengc bun ninh. Se gorngv haaix dauh lunx nyei, dongh oix dorng jaa, dongh oix mingh caux dongh nyungc mienh, coc caux ninh gorngv, ninh mbuox taux ninh nyei maengc dongh ninh zuqc buangh nyei sic haaix camv. Zoux nyei sic oc, hnangv naaic mbuo buatc oc, mv haih da'goih mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv oc, mv baac hnangv mbuo buatc nyei oc, yietc norm dorngx mbuo mv maaih dongh mv mingh wuov diuh jauv nyei. Maaih dauh mingh ganh diuh, maaih dauh mingh ganh diuh naaic daaih mv haih aqv. Naaiv jien nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, dongh mbuo mv gaengh wuov deix wuov naaic, mbuo haih hoqc taux. Dongh mbuo maaih fu'jueiv lunx nyei, dongh mv gaengh dorng jaa deix, mbuo haih hoqc taux gorngv oix zuqc hnangv naaiv longc daaih. Zoqc zoqc naaiv yietc nyungc jien nyei mbuo mangc taux, se gorngv haaix dauh hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo yaac hnamv meih. Weic zuqc Tin-Hungh ninh gorngv, da'yietv hnamv Tin-Hungh, da'nyeic hnamv mienh nor. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv longc zuqc haaix dauh baac oc, se gorngv m'dauh mienh haih hnamv Tin-Hungh nor, mbuo hiuv duqv m'dauh mienh haih hnamv meih fu'jueiv aqv. Yie naaic yie hnangv nor buatc taux, yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux taux. Se gorngv yie maaih sieqv nyei mienh oc, se gorngv mienh haaix dauh daaih longc naaic, mbuo mv mangc taux ninh mbuo nyei maaih haaix nyungc oc, benx fai jomc fai naaic, mv zeiz dongh wuov bun mbuo benx mbuo nyei cih cunx ndorqc. Cih cunx ndorqc naaic ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nor, ninh mbuo haih goux meih nyei sieqv, haih mangc meih nyei sieqv. Fih hnangv nyei oc, haaix dauh sieqv longc meih dorn naaic, se gorngv dauh sieqv ninh hnamv Tin-Hungh nor, da'yietv ninh hnamv Tin-Hungh nor, ninh haih hnamv meih dorn aqv, meih bungx hnyouv duqv aqv, meih mv zuqc nzauh taux aqv. Naaic jienv nyei bun mbuo taux mbuo nyei benx mbuo nyei cih cunx ndorqc sienx Tin-Hungh mienh. Weic zuqc Tin-Hungh ninh liepc jaa daaih oc, liepc jaa daaih ninh maaih waac mbuox taux gorngv mbuo jaa nyei mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Da'nyeic nyungc oc, ninh liepc liuz jaa, ninh paaiv oc, dorng jaa mienh nyei waac maaih nyei. Sienx Tin-Hungh mienh ninh mv cai taux, mv zuqc cai gorngv zoux auv mienh zuqc hnangv nor zoux, zoux nqox mienh zuqc hnangv nor zoux, mv zuqc. Tin-Hungh waac gorngv taux gorngv mv deix i hmuangv naaiv haih maaih horpc fim dongh eix, haih maaih horh norh, haih maaih orn-lorqc, haih maaih baengh orn, haih maaih a'hneiv, weic zuqc mv deix i hmuangv naaiv nqox caux auv zuqc maaih gong zoux, haih zoux doic. Janx nyei waac ninh gorngv cleave nor, fai glue oc. Mv baac mbuo mienh waac naaic mbuo mv buatc hnangv nor zoux, mv baac mbuo buatc hnangv mienh ninh mbuo naetv ga'naaiv, naetv jienv horpc nyei oc, mbuo buatc maaih yietc lorngh yietc lorngh nyei ga'naaiv, mbuo buatc naetv jienv naaic mbuo mangc mv hiuv hnangv nor. Oix zuqc haih hnangv nor naetv. Tin-Hungh oc, ninh buang waac ninh mbuo, ninh gorngv oc, dorng jaa mienh hnangv nor Tin-Hungh paaiv hnyouv waac bun ninh mbuo. Da'yietv nyungc Tin-Hungh oix ninh mbuo maaih fu'jueiv. Ninh nor yie hiuv duqv nyei maaih deix naaic ninh mbuo mv haih maaih oc, sin zaangc mv haih maaih, mv baac gorngv taux Tin-Hungh yietc nyungc Tin-Hungh buang waac taux naaic hnangv nor, Tin-Hungh gorngv meih mbuo zuqc maaih fu'jueiv hiaangx daaih buangv lungh ndiev. Ninh gorngv ninh mbuo liepc jaa liuz da'yietv nyungc ninh gorngv taux gorngv mbuo zuqc maaih fu'jueiv. Weic naaiv mv lauh yie njaaux taux fu'jueiv nyei jaax-zinh. Yie mv oix gorngv muonc nyei naaiv oc, yie gorngv taux jaa nyei jauv. Mv baac mbuo zuqc mangc taux fu'jueiv naaic hnangv Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv. Fu'jueiv naaic mv zeiz gorngv hoic mbuo nyei jauv, nyauv mbuo nyei jauv fai fu'jueiv naaic maaih camv daaih duqv hnangv nor fai mv zeiz oc. Se gorngv maaih hnangv nor naaic meih bieqc hnyouv dorngc Tin-Hungh ceix nyei fuqv, dongh jaaix jiex nyei fuqv bun taux meih nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv jauv oc, weic zuqc fu'jueiv se Tin-Hungh nyei fuqv oc, mbuo zuqc zieqv duqv. Yiem Singx Nzung Sou 127 zaang da'faam yiemc gorngv, naamh nyouz se Ziouv bun nzipc nyei buonc, yungz daaih nyei fu'jueiv se benx ninh nyei zingh nyeic. Maaih forng, ninh gorngv maaih forng, ninh gorngv maaih forng buangv fong-ndongh oc, forng-ndongh nyei mienh orn-lorqc haic. Yiem zingh gaengh caux win-wangv dunx sic nyei ziangh hoc yaac maiv zuqc nyaiv. Fu'jueiv se benx jomc nyei mienh nyei zinh zoih. Fu'jueiv naaic mv zeiz zoux mienh jomc oc. Fu'jueiv naaic benx jomc nyei zinh zoih. Se gorngv nyungc-nyungc jiex nzengc oc, meih nyei fu'jueiv naaic jaaix nor gorngv maaih fu'jueiv naaic hnangv yiem maaih forng-ndongh camv nyei oc, maaih mienh daaih hoic, maaih fu'jueiv tengx, maaih ziex nyungc. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc zieqv duqv hnangv nor. Ih zanc mbuo haiz yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo camv, o, mv dungx maaih, maaih camv daaih naaic mv haih dorh, mv haih uix, mbuo la'kuqv mingh oc. Fu'jueiv naaic Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Dongh mbuo haih wuov deix naaic sueih Tin-Hungh bun. Yie maaih doic naaic, maaih deix maaih 12 dauh, maaih deix maaih nduoh dauh, maaih deix maaih hietc dauh oc. Ninh mbuo fu'jueiv camv gorx, mv baac ninh mbuo buatc hnangv nor. Caux ninh mbuo mv maaih baengc nyei jauv naaic, mbuo maaih camv baac longx nyei bun mbuo oc. Dorng jaa nyei mienh naaic, da'yietv nyungc oc, Tin-Hungh paaiv taux gorngv heuc mbuo zuqc maaih fu'jueiv. Naaic benx fuqv bun taux mbuo weic zuqc Tin-Hungh oix bun fuqv jaaix jiex nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc nyei, se mbuo nyei fu'jueiv oc. Yie mv hiuv duqv mbuo fai oc, mv baac hnangv mbuo mingh zoux gong fai mingh haaix ndau nzuonx daaih mbuo kouv nyei oc. Nzuonx daaih buatc mbuo fu'jueiv nzin-nzin tiux daaih qam jienv mbuo oc, gorngv, O, die, die, hneiv gorx mbuo. Maaih haaix nyungc haiz kouv mv baac mbuo haiz longx nzengc. Nyei sieqv faix nyei oc, mv hiuv duqv gorngv mbuo fu'jueiv nor, mv baac nyei sieqv faix daaih yietv buatc haiz gaengh, yie yietv niouv gaengh, ninh mbuo muangx jienv fu'zeih, haiz fu'zeih block daaih nor, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo die taux aqv, jiez sin daaih, mv gunv ninh mbuo zoux haaix nyungc baac ninh mbuo guangc nzengc daaih, jiez sin daaih qam jienv nyei zaux, Die, yie qam dangh meih. Mv gunv yie maaih haaix nyungc baac hnoi nor, maaih haaix nyungc kuonx hnyouv fai yie haiz a'hneiv nzengc, weic zuqc ninh hnangv nor zoux naaic orn duqv hnyouv haic. Dorng jaa mienh oc, oix zuqc maaih fu'jueiv. Yie hiuv duqv gorngv maaih deix mv haih maaih. Mv haih maaih naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo mv duqv fuqv oc, ninh mbuo duqv ganh nyungc fuqv. So dorng jaa nyei mienh da'yietv oc, oix zuqc maaih fu'jueiv. Da'nyeic nyungc ninh gorngv dorng jaa mienh zuqc laanh hnamv laanh, laanh ceix laanh. Dorng jaa mienh oix zuqc zoux gingx bun laanh. Yie gorngv gingx bun laanh naaic, mv maaih haaix dauh haih gorngv mbuox meih taux oc. Yie gorngv taux nyungc zeiv oc, cuotv liuz meih doic fai maaih haaix nyungc fai, mv dauh mienh naaiv zoux meih jaa nyei mienh naaic, ninh mbuo benx gingx oc. Haaix nyungc naaic oix zorc meih, oix mbuox meih naaic, meih nyei jaa horpc zuqc gorngv mbuox mi'aqv. Nqox oix zuqc mbuox meih aqv, auv oix zuqc mbuox meih. Weic naaiv oc, dorng jaa nyei mienh oix zuqc haih hoqc taux yietc nyungc oc, oix zuqc haih hoqc duqv taux nyiemc ganh daaih. Meih nyei auv mbuox meih nyei jauv, meih nyei nqox mbuox meih nyei jauv naaic, maaih nyiemc duqv zipv. Maaih deix mienh yie haiz ninh mbuo gorngv, M'dauh mienh aac, yie gorngv duqv yietc joux mbuox ninh oc. Hnangv nor mbuo hiuv duqv oc, ninh mv haih benx gingx ziux meih. Mbuo aengx doic, se gorngv mbuo hmien maaih ga'naaiv haaix nyungc oc, mbuo nyei auv caux nqox naaic benx aengx mbuox mbuo nyei jauv, tengx mbuo zorc nyei jauv. Mbuo laanh laanh aah, mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo haih laanh orn laanh, laanh a'hneiv laanh, laanh goux laanh. Yiem dorng jaa naaic, laanh mau nyei ziangh hoc maaih laanh mau, henv wuov dauh zuqc tengx. Mbuo haih tengx duqv zuqc oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv buatc mienh mau coc meih corc aengx caaiv ninh mbuo njiec oc. Naaic mv zeiz jaa dongh Tin-Hungh liepc nyei. Tin-Hungh liepc naaic weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Yie oix ceix dauh m'sieqv dorn daaih tengx dauh m'jangc dorn oc. Tengx wuov joux waac naaic, mbuo mienh waac naaic maaih ziex nyungc eix leiz oc. Mv baac yiem Ging-Sou naaiv benx yietc nyungc aengv taux oc, tengx ninh naaic hnangv nor. Haaix dauh oc, mbuo zoux m'jangc dorn mienh oc, meih nyei auv gorngv nor meih mv muangx. Guai mienh naaic auv gorngv fungc mv muangx oc, weic zuqc hnamv gorngv meih nyei mienh gorngv meih mv muangx naaic, haaix dauh gorngv duqv meih muangx? Maaih deix mienh ninh mbuo mv zieqv duqv oc, ninh mbuo doic gorngv nor zungv ninh mbuo doic naaic zungv mv oix ninh mbuo ndongc haaix oc. Mv baac ninh mbuo doic gorngv ninh mbuo gauh muangx deix ninh mbuo auv oc. Guai mienh mv hnangv nor. Guai mienh ninh mbuo zieqv duqv daaih nitv ninh mbuo fatv jiex wuov deix zoux gingx bun ninh mbuo oc, gorngv mbuox ninh mbuo naaic gauh zingx. Ninh mbuo gorngv, Aeqv, zeiz nyei, meih gorngv naaic zeiz nyei. Camv nyei lorqc, maaih haaix dauh oc, dongh auv gorngv mbuox meih nyei ziangh hoc meih oix oc. Mv baac ninh mbuo gorngv naaic meih zuqc muangx nyei, liuz meih zieqv duqv gorngv, Aeqv, naaic zuqc nyei, meih zuqc yienc yiem meih maengc. Hnangv nor se daaih ninh haih tengx meih oc. Sortv Tin-Hungh zeix ninh daaih tengx meih oc, ninh gorngv mbuox meih, meih mv muangx, meih mv ei. Naaic hnangv haaix? Fai oc, mbuo zoux auv mienh mbuo gorngv sueih binc aqv, ninh ganh hoqc, ninh ganh sueih binc, ninh ganh kouv fai? Zien hnangv nor meih hnangv naaiv tengx duqv ninh? Zien nyei oc, dorng jaa mienh aqv. Aengx da'faam nyungc Tin-Hungh gorngv taux dorng jaa mienh naaic mv horpc zuqc maaih haaix nyungc bingx doic i dauh naaic. Ging-Sou ninh gorngv jienv naaiv oc, Tin Deic Douh 2 zaang 25 yiemc. Tin-Hungh paaiv nyei waac da'yietv oc, dorng jaa mienh maaih gu'nguaaz oc. Da'nyeic nyungc dorng jaa mienh naaic, laanh oix zuqc mv daan gorngv zoux gingx bun laanh, laanh ceix laanh, laanh hnamv laanh, laanh orn laanh oc. Mv baac da'faam nyungc dorng jaa mienh Tin-Hungh paaiv naaic oix zuqc mv maaih haaix nyungc bingx doic, transparent. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Tin Deic Douh 2 zaang 25 yiemc, ndaangc dauh doix mienh zoux zuiz ninh gorngv, naaiv dauh m'jangc dorn caux ninh auv la'gaengv nyei yiem mv baac laanh maiv nyaiv laanh. Naaiv mv zeiz gorngv kungx sin zaangc la'gaengv yiem hnangv. Maaih deix mienh doqc liuz naaic ninh gorngv, O, naaic ninh zinh ndaangc naaic la'gaengv nyei yiem liuz mv baac mv zuqc nyaiv laanh. Mv baac naaiv gorngv taux gauh ndo jiex, gorngv taux gorngv i hmuangv naaic ninh mbuo benx jiex nyei waac heuc transparent. Ninh mbuo naaic hnangv gingx, ninh mbuo naaic hnangv njang nyei, mv maaih nyungc bingx doic. Mv zeiz gorngv auv maaiz duqv ga'naaiv daaih nzauh jienv nqox hemx, dapv jienv cie nqox nyei biauv sai bouh bieqc gu'nyuoz mingh. Sortv meih maaih nyungc jaa naaic, meih mv maaih jiu tong jaa, meih mv maaih dongh wuov laanh ceix laanh, laanh a'hneiv laanh. Fai gorngv nqox mingh haaix ndau auv naaic deix gorngv, O, meih mienh haaix ndau kungx naaic. Meih horpc zuqc gorngv meih hnamv meih auv naaic, meih mingh haaix ndau ninh naaic duqv meih nyei. Weic zuqc meih mingh haaix ndau zuqc nyei dorngx, mv zuqc nyaiv. Meih mv maaih haaix nyungc zuqc bingx oc. Haaix jaa mienh gorngv gauh haih hnangv nor nqaengc oc, weic zuqc jaa mienh naaic ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh liuz ninh mbuo gauh haih aengv doic. Sorng jaa maaih mv maaih bingx nyei jauv yiem doic naaic, jaa maaih benx wangc siangx nyei jaa oc. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo ih gitv lungh ndiev naaic gorngv taux mv maaih haaix nyungc bingx oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, camv nyei bingx mv jienv naaic, mv zeiz hnangv zinh ndaangc mbuo deic-bung nor. Meiv Guoqv deic-bung naaic maaih haaix nyungc jaa, maaih haaix nyungc zoux ziex nyungc bingx mv jienv, weic zuqc ninh mbuo mingh haaix ndau dorngx janx haih zorqv duqv maaih ziex nyungc ziux jienv oc. Meih mingh haaix oc, maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox ninh auv, Yie mingh haaix ndau ndau nor. Liuz nqa'haav janx ninh wuov jouh, ninh jiex jouh ninh mv bun nyaanh oc, wuov nyungc jouh mv bun nyaanh, liuz janx fungx ticket daaih. Daaih dongh jienv muonz ninh gorngv ninh mingh ga'naaiv dorngx nor, mv baac ninh norm dorngx mingh ga'naaiv dorngx, janx zorqv jienv ninh yiem naaic fungx daaih gorngv, Ov, naaic meih mingh ga'naaiv dorngx. Yie gorngv eix leiz nor, dorng jaa nyei mienh, mbuo mv horpc zuqc maaih haaix nyungc bingx doic. Naaiv mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc baac meih hiuv duqv nzengc, zuqc mbuox nzengc meih auv oc. Yie gorngv eix leiz naaic, nyungc baav naaic meih zuqc ndaam hniev nyei oc. Hnangv meih zoux gong kouv nyei jauv, meih mv zeiz zuqc mbuox nzengc ninh. Fai gorngv meih auv haiz deix haaix nyungc zuqc mbuox nzengc meih. Mv baac yiem mbuo jiu tong nyei jauv naaic, zuqc mv maaih haaix nyungc bingx, mv maaih haaix nyungc gorngv mv zingx nyei jauv oc, yiem mbu'ndongx nqaeqv jienv naaic. Mbuo buatc Ziouv nyei waac naaic hnangv nor, ei Ziouv nyei waac hnangv naaiv ceix benx wangc siangx fai henv nyei jaa oc. Yie gorngv i ziex nyungc bun mbuo mangc taux oc. Nor Tin-Hungh oc, ninh zoux da'yietv, se gorngv yie sienx gorngv mbuo haih benx wangc siangx haih henv nyei jaa naaic, Tin-Hungh oix zuqc zoux da'yietv yiem mouz laanh mienh nyei maengc, yiem nqox nyei maengc caux yiem auv nyei maengc. Sortv maaih dauh bun Tin-Hungh zoux da'yietv, maaih dauh mv bun naaic, mv haih oc. Mv benx doix-dangc mi'aqv. So i dauh naaic ninh mbuo zuqc ginv gorngv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc, liuz hmuangv doic zoux da'nyeic yiem ninh mbuo nyei maengc. Liuz wuov zuqc hnoi naaic ninh mbuo zuqc liepc ngaengc waac laanh bun laanh oc. Gorngv taux gorngv dorng jaa mbuo gox baan mbuo mv duqv liepc ngaengc waac oc. Mv baac yie mbuo lunx baan yie mbuo dorng zuangx liepc ngaengc waac yaac dorng jienv Tin-Hungh laengz ngaengc waac oc. Gox baan naaic mbuo mv duqv liepc ngaengc waac, mbuo gorngv, Yie mv hnangv mbuo lunx nor, dorng zuangx liepc ngaengc waac naaic, yie zoux haaix nyungc zingx baac mv maaih dauh hiuv yie daaih mv laengz jiex haaix nyungc. Dongh mbuo laengz longc dauh mienh, mv gunv mbuo zuqc aapv fai mv gunv gorngv mienh heuc mbuo longc fai oc, maaih deix mienh mbuo gorngv zinh ndaangc oc, yie zungv mv hiuv nzuonx biauv daaih buatc auv taux wuov daaih oc. Mv gunv hnangv nor baac se gorngv mbuo laengz longc dauh mienh aeqv, mbuo daaih maaih laengz ngaengc waac, mbuo daaih liepc ngaengc waac caux m'dauh mienh mi'aqv. Wuov zuqc hnoi mbuo maaih liepc ngaengc waac caux ninh nor, mbuo liepc ngaengc waac hnangv nor. Dorng jaa naaic hnangv nor, dorng jaa naaic liepc ngaengc waac caux doic. Dorng jaa naaic liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh liepc dorng jaa daaih. Weic naaiv dorng jaa naaic jienv nyei bun mbuo. Gorngv Seix Zaangc Sou ninh gorngv, meih laengz ngaengc waac bun Tin-Hungh maiv dungx ngaih, oix zuqc siepv-siepv nyei jauv sung. Ninh maiv a'hneiv mienh hngongx mienh, oix zuqc jauv sung ninh laengz nyei ngaengc waac. Mv gunv gorngv meih mv oix longc dauh mienh fai mv gunv mienh gorngv daaih fai oc, mv baac maaih norm ziangh hoc meih ginv longc dauh mienh daaih liuz meih daaih laengz ngaengc waac, liepc ngaengc waac. Yie maaih dauh doic ninh gorngv mbuox yie, ninh mv hiuv duqv mv baac nzuonx daaih hnangv, buatc ninh die mbuo gorngv duqv dauh auv daaih bun ninh nyei gorx longc. Ninh daaih aqc gorngv bun ninh oc, ninh nqorx daaih biaux ndau biaux nor mv oix longc, biaux taux ziex norm dorngx. Ninh gorngv biaux buo norm deic-bung nor, ninh gorngv ninh saauv jienv nyei lorqc. Zinh ndaangc naaic hnangv nor, mv baac mbuo laengz zingh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih oc, mbuo mv hnangv nor. Mbuo ei jienv mouz laanh mienh ninh mbuo Tin-Hungh ganh lorz bun ninh mbuo, ninh mbuo horpc daaih ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux, ninh mbuo ginv liuz ninh mbuo yaac dorng zuangx nyiemc, dorng zuangx laengz. Mbuo bun qangx nor laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaiv yienc mbuo nyei fingx ndongc naaiv camv oc, mbuo buatc nyei oc. Mbuo hnamv gaax maah, maaih dauh mienh tengx meih lorz daaih nor, meih hnangv naaiv oix nyei fai oc? Daaih meih zungv meih mv zeiz meih hnyouv, meih horpc hnyouv fai oc? Zinh ndaangc hnangv mbuo, yie mv horpc hnyouv lorqc, yie nyei maa nyei die, mv gunv zinh ndaangc hnangv nor zoux baac, Tin-Hungh bun mbuo duqv dorng jienv jaa oc. Mbuo maaih liepc ngaengc waac caux doic. Mbuo oix zuqc ei jienv mbuo laengz nyei ngaengc waac zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc. Jienv nyei bun mbuo da'faam nyungc oc. Mbuo zuqc juangc jienv jiu tong caux Zaangc Diex, caux doic oc. Ninh mbuo gorngv taux jiu tong jauv naaic jienv nyei. Yiem mbuo nyei fingx naaic mbuo mv maaih jiu tong benx. Mbuo qiemx zuqc naaic mbuo gorngv hnangv oc. Mv qiemx zuqc naaic, yie buatc maaih deix mienh ih zanc ninh mbuo jiez gorn hoqc duqv taux haih oc, lungh muonz zanc caux jienv ninh mbuo auv yangh jauv gorngv waac la'haaix, mv zuqc gorngv zuqc haaix nyungc jienv oc. Gorngv meih longx nyei saah, ih hnoi hnangv nor, meih zoux sic hnangv nor, naaic jaaix gorngv bun auv nyei mienh oc. Mbuo zoux sieqv dorn mienh, mbuo hiuv duqv nqox zorqv ziangh hoc daaih caux mbuo goiv gorngv waac, pou-tong waac naaic, a'hneiv gorngv bun mbuo mv fungc haic. Liuz mbuo nyei auv oc, caux mbuo zorqv ziangh hoc daaih caux mbuo zoux dongh mbuo oix nyei naaic, gengh longx haic bun mbuo. Mv baac naaic laanh tengx laanh naaic hnangv nor longc ziangh hoc. Juangc jiu tong, maaih hnyouv hoqc doic, maaih hnyouv njaaux doic naaic hnangv nor. Haaix dauh nuqv taux dongh meih oix zuqc yienc nyei dorngx cuotv liuz meih auv caux meih nqox naaic mbuox meih naaic. Zorngv meih maaih auv maaih nqox mbuox mv muangx naaic, hnangv yie gorngv nor, Ging-Sou gorngv oc, mv guai nyei mienh. Yietc nyungc jienv bun mbuo mv daan hnangv. Mbuo mangc taux Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo oc, gorngv taux gorngv mbuo zuqc maaih hnyouv, mv daan gorngv maaih hnyouv hoqc yiem doic oc, juangc jienv hoqc, mv baac zuqc maaih hnyouv guangc zuiz, laanh guangc laanh oc, yiem i hmuangv naaic jienv nyei. Se gorngv mienh naaic zoux dorngc mbuo nor, mienh nzuonx mienh biauv mi'aqv. Mbuo mv zuqc buatc mienh, mv zuqc nzauh. Mbuo yaac mv zuqc hnamv taux. Mv baac i hmuangv naaic juangc norm jaa mienh naaic, se gorngv mbuo mv guangc nor, mbuo jaa buatc nor, mbuo mv guangc nor, jaa im jienv mingh, jaa kouv jienv mingh, jaa hniev jienv mingh hoic mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei waac naaic mengh nyei gorngv taux naaiv. Weic naaiv mbuo zuqc baeng nqoi im nyei jauv yiem mbuo nyei jaa. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Nqa'haav laai nyungc oc, yie sienx gorngv zorngv mbuo haih henv haih wangc naaic, haih wangc siangx yiem mbuo jaa naaic, mbuo zuqc zoux yietc mouh yietc setv ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac zuqc zoux mbuo nyei gorn-ndoqv oc. Yie naaic gaax mbuo, mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Zorngv mbuo doqc nor, nzunc baav zien nyei oc, mbuo ganh doqc nongx nyei, mv baac caux jienv mbuo nyei auv doqc oc. Mbuo caux jienv mbuo nyei auv daux gaux, naaic jienv nyei bun mbuo. Mv zeiz gorngv nyanc hnaangx ziangh hoc, bueix njormh ziangh hoc hnangv, mv baac youh ndau caux ninh mbuo jiu tong naaic nongx nyei bun ninh mbuo. Zoux mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh oc, mbuo dorh ninh mbuo naaic hnangv nor. Liuz zoux sieqv dorn mienh mbuo yaac haih kuinx nyei. Naaiv mbuo kuinx mbuo nyei nqox caux ngopv mbuo nyei nqox naaic mv fih hnangv. Nor zanc-zanc gorngv, zanc-zanc gorngv, Ging-Sou gorngv hnangv nor naaic nor, hnangv yiem jienv biauv-ngorh oc, yiem biauv-ngorh ga'yaauc deix yiem jienv ndau bun wuom zanc-zanc ndiepv, zanc-zanc ndiepv oc. Zinh ndaangc jiex kaeqv ninh mbuo zorqv duqv ninh mbuo nyei win-wangv liuz naaic, ninh mbuo oix zeix ninh mbuo win-wangv naaic, ninh mbuo mv mborqv mv zoux haaix nyungc, zorqv tongv daaih zuei norm kuotv wuom nyei gu'nguaaic liuz bungx ndiepv diemv ndiepv diemv deix. Mienh zueiz jienv naaiv oc, lauh lauh hnamv jienv wuom taux loh nor, haaix zanc wuom taux nor, hnamv gorngv naaic naaic qiex jiez daaih ninh mbuo ganh mborqv ninh mbuo ganh daic, zong ninh mbuo nqorngv daic mi'aqv oc. Weic zuqc hnangv nor Ging-Sou ninh gorngv hnangv nyungc mienh nor, yiem biauv-ngorh zungv gauh longx deix zanc-zanc ngopv nyei mienh. Mbuo haih orn mbuo nyei nqox dorng zuangx naaic zoux m'jangc dorn mienh naaic, naaiv benx hnangv gorngv dorh daaih longc yiem maengc oc. Dorng zuangx nyei ziangh hoc mbuo zoux auv nyei mienh naaic, mbuo dorng zuangx gorngv mbuo nyei nqox naaic, ninh mv haih oix lorqc. Mv baac mbuo buatc cuotv daaih oc, mbuo nyei sic jeiv nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc naaic, mbuo gorngv wuov, dongh hnangv nor zoux naaic mv horpc oc. Mv gunv mborqv fu'jueiv fai, gunv gorngv mbuo njaaux fu'jueiv fai oc, zorqv dorng zuangx ziangh hoc mbuo njaaux dorngc fai, mbuo nyei auv liemh zeih dongh norm ziangh hoc gorngv mbuo oc, naaiv naaic maaih leiz gorngv ninh gaatv mbuo nyei hatc maaz yiem fu'jueiv nza'hmien. Zorqv mv gunv gorngv ninh zoux dorngc mv baac mbuo nyei zoux auv mienh ga'hlen gorngv taux cuotv ga'hlen gorngv, meih hnangv nor zoux naaic mv horpc bun mbuo fu'jueiv niaa. Nqa'haav ninh zieqv duqv naaic ninh haih mingh gorngv, ov, gengh zeiz nyei. Ninh nor fu'jueiv mv mangc piex, fu'jueiv mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo i hmuangv naaic maaih sic. Naaic jienv nyei maaih ziex nyungc mbuo haih zoux yiem mbuo nyei maengc oc. Gorngv taux dorng jaa jauv, nqa'haav laai nyungc yie longc ziangh hoc camv deix yiem naaiv nqa'haav laai oc. Mbuo oix zuqc njiec buonv yiem mbuo nyei jaa. Oix zuqc njiec buonv yiem mbuo nyei jaa oc. Mbuo zuqc invest yiem mbuo nyei marriage, Janx nyei waac gorngv oc. Mbuo zuqc njiec buonv yiem mbuo nyei jaa. Maaih deix mienh gorngv dorng jaa daaih daaih sueih binc loh, ca'bouc oc, guaih sueih binc hnangv nor baac maaih deix mienh naaic ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Jaa naaic benx wangc siangx, benx wuonv nyei jaa naaic, mv zeiz ca'bouc, mv zeiz la'guaih oc, guaih yiem hnangv. Dorng jaa naaic se gorngv taux mv zeiz ca'bouc naaic, yie gorngv taux ndeic oc. Mv douc hnoi yie haiz haaix dauh mienh gorngv mingh wetv ndeic, zoux ndeic, zuangx ga'naaiv oc. Dorng jaa naaic hnangv ndeic nor, mbuo haih siou dongh mbuo zuangx nyei hnangv. Yie mv zuangx ndeic, maaih deix mienh taux yie mbuo biauv daaih gorngv, O, mbuo mv zuangx ga'naaiv ndaangc. Yie gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh jiu-baang mienh bun daaih mv zuangx oc. Mv zuangx naaiv, mv zuangx wuov, mv zuangx nduqc nyungc miev hnangv. Mbuo mangc taux mbuo siou naaic dongh mbuo zuangx nyei daaih hnangv jaa nor. Naaic mbuo jienv nyei Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo gorngv mv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc, mienh siou nyungc. Zuiz nyei jauv fih hnangv nyei oc. Zuangx zuiz jauv siou duqv wuov nyungc dingc nyei jauv. Zuangx longx nyei jauv fih hnangv siou duqv longx nyei sic. Zoux ndeic, yie mv zoux jiex ndeic oc, mv baac yie mangc taux mienh zoux ndeic. Da'yietv zoux ndeic hnangv yiem mbuo deic-bung zoux ndeic nor, ninh mbuo zuqc mingh goix ndiangx, zuqc mingh haqv ziex nyungc nyei oc. Haqv ziangx an jienv wuov liuz mv lauh oc, taux ziangh hoc nqaai ziangh hoc dorh mingh buov, buov liuz mv deix, buov liuz ga'naaiv njiec daaih benx buonx njiec daaih oc. Buov liuz ziangh hoc zuqc mingh wetv ndau. Mingh wetv liuz oc, zuqc mingh nyorqv. Mingh nyorqv liuz taux zuangx nyim ziangh hoc zuqc mingh zuangx jienv nyim. Zuangx jienv nyim ziangh hoc zuqc mingh baeng miev ziex nyungc miev, zuqc mingh hnyapv miev ziex nyungc. Hnyapv baac miev mbuo zuqc goux jienv ninh hlo daaih. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor mbuo zoux ndeic mienh mbuo zuqc fuqv wuom la'haaix oc. Yiem deic-bung mbuo mv fuqv mv baac maaih zuqc fuqv wuom. Liuz mbuo zuqc mangc jienv gaeng la'haaix, fuqv ziex nyungc gaeng, zuqc goux jienv ziex nyungc. Mbuo hnangv nor zoux oc, yiem ndeic jauv naaic. Yiem dorng jaa mv baac hnangv nor. Yiem mbuo nyei jaa mv baac mbuo zuqc hnangv nor nyei oc. Mbuo zuqc liuc leiz, mbuo zuqc cultivate, mbuo zuqc mangc gaax haaix nyungc zuqc gaatv guangc yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei jaa nyei jauv. Maaih ziex nyungc naaic mbuo dorng jaa daaih camv gorngv maaih ziex nyungc miev, ziex nyungc wuov ndiangx yiem mbuo jaa naaic mbuo zuqc gaatv guangc. Mv daan gorngv gaatv guangc hnangv oc, gaatv guangc liuz mv buov nzungh guangc oc, naaiv deix hnoi aengx cuotv daaih. Gaatv liuz corc zuqc buov nzengc mingh. Maaih deix mienh gorngv, O, yie maaih nyungc sic lorqc, 20 hnyangx wuov ninh hnangv nor zoux bun yie wuov. Sortv 20 hnyangx meih corc jangx taux nyei oc, maaih leiz gorngv meih goix liuz ndiangx mv baac deix nzungh haaix zanc cuotv yiem meih nyei hmuangv doic, haaix zanc jangx taux naaic. Meih zuqc gaatv liuz gengh buov guangc mingh oc. Guangc naaic hnangv nor. Liuz mv daan naaic hnangv oc, meih zuqc buov guangc hnangv. Mv baac meih zuqc aengx hnyapv miev nyei yiem meih maengc naaic. Ih hnoi meih zuangx jienv nyim oc, maaih deix naaic ninh mv oix zuangx nyim longx oc. Ninh an nyim nyei coc guaih guaih guaengx oc. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie faix coc yie jangx duqv norm fangx nyei oc. Yie buatc mienh oc, ninh nyiex jienv gu'nguaaz sieqv dorn naaic, buatc m'jangc dorn nyei gong hnangv jangx gauh hungh heic nor, mv baac yie gorngv dangh dorngc ninh mbuo m'jangc dorn, mv baac buatc m'jangc dorn gong naaic ninh mbuo yietv nzopv yietv nzopv hnangv, sieqv dorn nyei gong naaic mbuo zuqc lom daaih yietv bungx yietv bungx, mv baac zaaih bungx nyei. Mv baac zorqv ninh mbuo maaih deix naaic ninh mbuo zoux sic lueic deix nor, guaih guaengx hnangv, nqemh ninh mbuo mv nzopv longx, mv nzopv zaqc fai nor guaengx nor, mv baac nyim cuotv i bung nzengc mi'aqv, mv zoux longx. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo dorng jaa naaic hnangv nor. Ninh mbuo buatc ninh mbuo nqox nzopv njiec nzopv njiec, mv nzopv longx oc. Ninh mbuo zuqc gorngv, Hnangv nor yie mv baac mv an nyim longx, mv gunv meih wetv ndaaih haaix kouv mv baac nyim mv cuotv. Mv zeiz oc. Nqox horpc zuqc nzopv longx nyei njiec daaih, horpc zuqc ndo nyei dorngx. Liuz auv horpc zuqc guaengx nyim njiec daaih liuz, bun wuov ga'naaiv haih gaengh zuangx haih cuotv duqv horpc. Zuqc haih hnangv nor oc. Yie gorngv naaic hnangv nor nyungc zeiv naaic bun maaih deix jaa naaic hnangv nor. Ninh mbuo gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv zeiz oc, ninh mbuo nzaeng jienv longc. O, meih nqox meih longc 100 ndorn, yie zuqc longc 500. Yie zungv zornc daaih gauh camv deix meih. Ninh mbuo hnangv nor oc. Mv zeiz gorngv compliment, ninh mbuo maaih competition, Janx nyei waac gorngv ninh mbuo i dauh nzaeng jienv jaax, doix-dekc jienv jaax, mv zeiz gorngv i dauh naaic benx gapv jienv benx nyungc. M'daaih hnangv guaengx kuotv nor. Liuz nzunc hnoi maaih deix mienh ninh mbuo nyei maengc oc, ninh mbuo ndeic cuotv daaih, lai cuotv daaih oc, dorng jienv jaa lauh deix aqv. Ninh mbuo mv mingh mangc taux ninh mbuo ndeic, mv gunv taux ninh mbuo ndeic, miev cuotv daaih siex gorngv mv baac ninh mbuo mv gunv taux. Wuov nzunc hnoi miev cuotv daaih yiem ninh mbuo nyei ndeic camv haic aqv, hoic duqv ninh mbuo nyei, ninh mbuo zien gengh zuangx daic jienv njiec aqv. Ninh mbuo haiz namx hnyouv taux zinh ndaangc mv hnangv loz nor. Hnangv yie gorngv zinh ndaangc kouv dorng jaa daaih njiec jienv nanv jienv buoz cuotv, ih zanc naaiv ga'mienh ganh mingh ga'mienh jauv. Mienh haaix dauh mv hiuv aqv. Ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mv baeng deix miev yiem ninh mbuo jaa cuotv daaih. Mbuo zuqc baeng nqoi deix miev liuz nor, bun mbuo haih mangc duqv zien nyei ga'naaiv, bun zien nyei ga'naaiv haih cuotv daaih. Liuz bun mbuo haih siou duqv gaengh zuangx, maaih ziex nyungc laangh zuoqc cuotv daaih longx nyei sic. Mbuo zuqc baeng miev, mbuo zuqc an buonx, mbuo zuqc fuqv wuom zoux ziex nyungc weic zuqc haih horpc. An camv nyei haih daic. Hnangv yie gorngv nor, Meiv Guoqv deic-bung naaiv yie hoqc duqv yietc nyungc oc, nduoh hnyangx se daaih hoqc duqv daaih. Nduoh hnyangx se daaih hoqc japv gorngv miev. Zinh ndaangc yie buatc nyei miev ndaangc maeng, yie buatc janx nyei maeng gorngv, yie gorngv, O, naaic daaih yie an buonx camv, yie an gauh camv deix janx nyei nor, daaih nyei miev gauh maeng nor, an liuz daic nzengc oc. Ninh janx gorngv, Yie, zoux yie mv haih fu zoux, yie naaic gaax ninh mbuo, naaic gaax zoux miev mienh, yie gorngv, Zoux haaix nyungc oc? Yie an camv laaic duqv gorngv gauh maeng. Ninh gorngv, O, miev naaic mv duqv an camv oc, an camv naaic buov zuqc ninh mbuo daic nzengc. An liuz zuqc bungx wuom camv-camv nyei, weic zuqc yie an liuz bungx dien wuom hnangv, wuom camv daaih qiemx haic wuom nor, bungx dien wuom hnangv. Liuz zanc miev daic nzengc mi'aqv, wuov zanc aengx laaix naaic kuonx hnyouv, yie gorngv ih hnyangx hiuv duqv japv yietc nzunc miev an dien buonc, japv yietc nzunc miev an dien buonc, bungx i nzunc wuom oc. Liuz zorqv mbuo ih zanc taux daaih nor mbuo buatc maeng nzengc. Zien oc, duih mbiungc jiex daaih tengx jienv oc, mv baac gengh maeng nyei, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc hiuv duqv zoux. Dorng jaa mv baac hnangv nor. Mv gunv gorngv mbuo gorngv, Ov, yie oix yienc loh, liemh zeih zoux mv zeiz oc, oix zuqc maanc-maanc nyei zorc jienv mingh. Mbuo nyei sieqv dorn yaac fih hnangv nyei oc. Ninh mbuo hnyouv ganh nyungc nyei, maaih camv nyei se gorngv mbuo mv goux jienv, mbuo mv cultivate, mbuo mv baeng deix miev yiem ninh mbuo hnyouv oc, zoux douc norm miev siex yiem ninh mbuo nyei maengc daaih. Ninh mbuo im jienv mingh, im jienv mingh, lauh jienv mingh nor, mbuo ndongc haaix baeng mv baac ndongc haaix hnyapv mv baac hnyapv mv hingh aqv. Yie mv hiuv duqv mbuo nyei biauv maaih nyungc ga'naaiv oc. Yie mbuo laangz zong maaih dauh nor, ninh heuc nyungc ga'naaiv biei nzangh biangh nor. Nzunc baav maaih haih lorz duqv norm biangh nor, biei kang oc, nyungc miev naaiv cuotv taux ndau nor buangv nzengc, four leaf clover nor, janx nyei waac gorngv oc. Corc meih jienh nyei mienh nor, yietv cuotv meih nyei miev daaih nor, meih hnyapv hnyapv hnyapv. Yie naaic hnyapv gorngv maaih deix mbu'ndoqc nyeiz oc, mbuo mv zoux jiez gong nyei mienh naaic, hnyapv mbu'ndoqc nyeiz naaic mun gorx nzopv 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 lauh naaic, mbu'ndoqc nyeiz mun gorx mv fungc aqv. Hnyapv naaic yietc nzong naaic jangv gorx, nzunc baav naaic yie hnyapv biei mong oc. Liuz wuov zanc hnoi nor, yie nyei janx-doic ninh gorngv ninh lueic mv oix hnyapv, longc ga'naaiv mbietv liuz zorqv ndie fuqv duqv oc. Ih zanc naaiv ninh nyei ndau naaic, ninh nyei deix dorngx naaic buangv nzengc nyungc ga'naaiv mi'aqv, maiv haih nor zoux aqv. Nduqc nyungc ninh haih zoux naaic jun guangc nzengc deix miev oc. Liuz wuov zanc hnoi nor, zinh ndaangc cuotv dien hnangv ninh mv baeng oc. Zoux hingh aqv, nyungc miev naaic ninh gauh henv jiex zien miev mi'aqv. Yietc nyungc jienv mbuo mangc taux naaiv. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, mbuo oix zuqc njiec buonv yiem mbuo nyei jaa hnangv mbuo zoux ndeic nor. Se gorngv mbuo njiec buonv hnangv mbuo zoux gong nyei mienh nor, nor mbuo nyei jaa yaac hnangv wangc siangx nyei. Maaih ziex dauh gong naaic ninh mbuo duqv faaux jienv mingh, mbuo nyei jaa njiec jienv mingh weic zuqc mbuo mv njiec buonv. Gong mbuo longc ziex norm ziangh hoc njiec buonv zoux, mbuo nyei jaa naaic mbuo mv longc yaac ziangh hoc. Mbuo zuqc haih ceix wuonv oc, ei Ziouv nyei lingc ceix. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo haih zoux nyei oc. Cuotv liuz Tin-Hungh waac, Yesu gorngv Tin-Hungh zeix mienh daaih benx m'jangc sieqv. Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh diex maac caux ninh nyei auv gapv daaih benx yietc dauh mienh. Maaih deix ninh mbuo bieqc hnyouv taux naaiv oc. Leih diex maac naaic mv zeiz gorngv, ov, leih liuz pitv ndutv mienh mv zeiz, mv benx hmuangv doic mv zeiz lorqc. Ninh gorngv eix leiz naaic, dorng jaa nyei mienh leih diex maac maaih eix leiz. Ninh hnangv nor gorngv, Ging-Sou nyei waac njaaux taux ninh gorngv maaih eix leiz gorngv ninh mbuo benx domh mienh aqv. Ninh mbuo domh mienh ninh mbuo haih goux ninh mbuo ganh hmuangv doic aqv. Naaic gorngv yietc nyungc longx nyei bun taux mbuo zoux domh mienh nyei mienh. Weic zuqc Tin-Hungh njaaux taux mbuo zoux domh mienh nyei mienh naaic, mbuo dorh mbuo nyei fu'jueiv hlo daaih benx domh mienh bun ninh mbuo ganh haih yiem. Corc mbuo dorh mbuo nyei fu'jueiv daaih hlo daaih benx domh mienh, mbuo ganh haih yiem naaic, mbuo zoux duqv horpc haic aqv. Zoux duqv, janx nyei waac gorngv successful. Se gorngv mv haih yiem wuov deix nor, dongh mbuo nzauh hnyouv taux deix naaic dongh deix hnangv. Mv baac dongh ninh mbuo ganh haih yiem, ninh mbuo cuotv mingh naaic longx haic, weic zuqc ninh mbuo haih zieqv duqv ninh mbuo ganh. Se gorngv ninh mbuo dorh ninh mbuo fu'jueiv kouv, ninh mbuo maaih ninh mbuo hmuangv doic nor, diex hnoi mv lauh ninh mbuo nzuonx daaih laengz zingh mbuo, weic zuqc mbuo dorh ninh mbuo ndongc haaix kouv. Se gorngv ninh mbuo zuqc uix ninh mbuo fu'jueiv ndongc haaix kouv, ninh mbuo ganh mv duqv nyanc nor, mv lauh ninh mbuo nzuonx daaih laengz zingh mbuo, mbuox mbuo gorngv, Ov, laengz zingh zinh ndaangc mbuo uix yie mbuo. Mbuo mv duqv nyanc, mbuo zoux kouv hnangv nor, ninh mbuo hiuv duqv naaic aqv. Tin-Hungh naaic ninh njaaux taux deix jauv bun mbuo hnangv nor. Nyungc jienv nyei bun mbuo ninh gorngv taux gorngv, mbuo haih hnangv nor mangc taux. Mv daan gorngv dorng jaa mienh oix zuqc hnangv nor leih oc. Leih maaih leiz gorngv, naaiv mv zeiz gorngv leih ndutv mienh mv zeiz, mv baac leih bun ninh mbuo haih benx domh mienh, bun ninh mbuo ganh haih ceix ninh mbuo nyei hmuangv doic, bun ninh mbuo ganh haih hnangv nor njaaux ninh fu'jueiv. Mbuo jangx duqv haaix nyungc zeiv hnangv nor. Zinh ndaangc maaih camv nyei gux ong caux dorn mbuo maaih sic hnangv nor. Fu'jueiv fun zoux mv benx, die oix mborqv, baeng biaav daaih. Ninh gorngv mborqv njaaux nor, ninh ong gorngv, Duqv mborqv, gux gorngv duqv mborqv, duqv mborqv. Wuov zanc naaiv gux caux ong maaih sic, liuz fu'jueiv mv benx weic zuqc ninh mv duqv mborqv njaaux. Mv bun qangx ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Liuz wuov zanc hnoi nor fu'jueiv mangc mv jiex domh mienh, weic zuqc dauh domh mienh mv maaih hatc maaz hnangv ninh die mbuo nor. Naaiv diuh nzunc zoux haaix nyungc mv benx nor, tiux mingh lorz ong, tiux mingh lorz gux duqv mi'aqv. Ninh mbuo mv bun taux njaaux taux gorngv diex maac nyei hatc maaz yiem hmuangv doic. Weic naaiv Tin-Hungh se daaih hnangv nor gorngv taux oc, njaaux taux mbuo. Mv baac se gorngv mbuo nyei fu'jueiv haih yiem naaic gengh longx haic weic zuqc ninh mbuo jangx taux oc. Jangx taux gorngv, Ov, die maa hnangv nor zoux. Yungz daaih gu'nguaaz maaih dauh doic ninh gorngv, zinh ndaangc ninh mbuo domh mienh dorh ninh mbuo ndongc haaix kouv hiuv duqv. Ninh mbuo dorh ninh mbuo gu'nguaaz yungz daaih hnangv. Ninh gorngv yungz daaih hnangv, mv lauh hnangv daaih hnoi-hnoi heuc jienv ninh maa mbuo naaic gaax zoux hnangv nor zoux naaiv, zoux hnangv nor zoux wuov. Kaav bangc hnangv nor, zorqv juangc jienv yiem nor, ninh mbuo zungv tengx nzengc wuov deix mi'aqv, zungv zuqc naaic taux ninh mbuo mv maaih hnangv nor. Dorng jaa hnangv nor bun mbuo mangc taux gapv jienv benx yietc dauh. Ninh gorngv i hmuangv oc, jangc dorn dorng jaa leih diex maac caux ninh auv gapv jienv benx yietc dauh. Mbuo buatc oc, da'yietv oc, dorng jaa ndaangc. Dorng jaa ndaangc liuz caux ninh auv gapv jienv oc, se daaih benx yietc dauh. Naaiv naaic Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo dorng jaa mienh, sienx Tin-Hungh mienh oc. Mbuo da'yietv mbuo dorng jaa ndaangc oc. Mbuo nyei nor mbuo dorng jaa ndaangc, mbuo se daaih gapv jienv benx yietc dauh. Zoux cing-nzengc nyei jauv naaic hnangv nor. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo benx yietc dauh mi'aqv. Liuz mbuo se daaih dorng jaa nqa'haav. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo dorng jaa ndaangc liuz, mbuo se daaih gapv benx yietc dauh. Ging-Sou gorngv naaic, benx yietc dauh naaic, dorng jaa naaic yietc nyungc jienv bun mbuo auv caux nqox naaic hnangv nor. Dorng jaa nyei jienv naaic hnangv nor. Nqox caux auv nyei mouz deic naaic, ninh mbuo maaih yietc norm mouz deic, maaih nyungc gong, weic zuqc hnangv nor ninh mbuo zuqc njiec buonv. Nqox zuqc njiec buonv, auv zuqc hnangv nor njiec buonv oc. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc laanh hnangv nor ceix laanh. Mbuo mienh waac mv maaih diuh nyungc gorngv yie gorngv taux njiec buonv invest oc. Auv zuqc siev, nqox zuqc siev. Bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Liuz yie oix bun mbuo mangc taux naaiv benx yietc nyungc yie hoqc taux hnangv lorqc, 10 nyungc yie gorngv taux mbuox mbuo hnangv haaix nor ceix mbuo nyei jaa. 10 nyungc laanh laanh mienh, dorng jaa mienh haih zorc, haih zornc, haih ceix ninh mbuo nyei jaa oc. Nor bun mbuo gauh haih zuangv Yesu camv jienv mingh. Da'yietv nyungc oc, dorng jaa mienh, naaiv lengc jeiv gorngv taux bun dorng jaa mienh. Da'yietv oc, dorng jaa mienh naaic yietc liuz, mbuo horpc zuqc nor yietc liuz mv dungx gorngv taux gorngv, yie oix guangc meih, dorh daaih benx haeqv nyei jauv. Mv gunv maaih haaix nyungc sic baac mbuo dorng jaa naaic, Janx nyei waac gorngv oc, mv horpc zuqc daaih benx gorngv taux gorngv yie, meih zoux naaic nor yie mv longc meih loh. Fai mv duqv zoux naaic, zoux naaic yie mv longc meih. Naaic mv horpc zuqc benx gorngv jauv weic zuqc Tin-Hungh gapv daaih mbuo dorng jaa naaic, mbuo liepc ngaengc waac naaic benx yietc liuz nyei waac. Naaiv naaic mv horpc zuqc gorngv nyei waac. Mbuo mv horpc zuqc dorh naaiv benx yietc nyungc daaih gorngv haeqv. Zorqv mbuo hnangv nor gorngv haeqv duqv mienh zoux longx naaic, mienh mv gengh hnamv mbuo. Da'nyeic nyungc oc, mv dungx dorh mienh nyei auv fai nqox daaih beiv meih nyei. Nor zinh ndaangc yie haiz mienh gorngv, ndiangx nzueic, haaix nyungc nzueic, mv zeiz meih nyei loh. Yie gorngv dorh mienh beiv ndiangx naaic, meih hnangv haaix beiv oc, ganh nyungc gorngv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, mv dungx dorh mienh nyei nqox caux auv daaih beiv meih nyei, weic zuqc maiv maaih mienh nyei naaiv lungh ndiev hnangv meih nyei auv, maiv maaih mienh nyei naaiv lungh ndiev hnangv meih nqox. Weic zuqc ninh mbuo zoux nyei fiem-fingx mv fih hnangv, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic unique, bun mbuo ganh nyungc haic. Nor mbuo gengh zuqc laengz zingh nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mangc buatc mienh nyei miev maeng nyei, yiem ga'ndiev miev naaic benx nqaai ongx. Ninh mbuo hnangv gorngv oc. Zoux mbuo jangx jienv naaic, mienh daaih yuoqc meih fai daaih gorngv meih fai, mbuo simv nqoi deix jauv. Mv dungx dorh mbuo nyei daaih beiv taux meih zuqc nyungc hnangv oc. Maaih dauh doic ninh hnangv gorngv ninh auv mv nangc oix fioux biauv nzengc. Liuz ninh mingh taux ninh doic biauv buatc nzengc gorx bieqc mingh ninh gorngv, mv dauh mienh, mv dauh auv naaic gengh buatc haaix jienh gu'nyuoz, buatc zoux haaix nyungc biauv nzengc gorx, haiz ndaang gorx. Niouv jienv cie nzuonx mingh liemh buatc mienh biauv nziaauc liuz nzuonx ninh gorngv mbuox ninh auv, feix duqv meih hnangv wuov dauh mienh auv nor, zoux biauv nzengc deix ndaang nyei mv zeiz, mbuo biauv nzuonx daaih ga'sie buatc lui-houx jaiv haaix ndau guangc haaix ndau hnangv. Mienh daaih taux biauv nyaiv bun mienh bieqc biauv aqv, hnangv nor gorngv jienv nzuonx oc. Liuz da'nyeic hnoi ninh auv, ninh nqox mingh zoux gong liuz ninh auv yiem biauv oc, haiz cie blorngh daaih guon gaengh oc. Ninh auv nzin-nzin tiux bieqc biauv mingh zorqv fuqv nyungc biauv wuov, ninh mbuo nyungc ga'naaiv mbuo buatc cuotv commercial daaih wuov oc. Janx buang jienv m'zing oc, buang jienv m'zing mv baac liuz fuqv jienv naaiv ga'naaiv ndaang nor, zueiz jienv la'hlopv gorngv nyei dorngx, mv baac yie gorngv, o, naaiv nzengc gorngv nyei dorngx nor, nungx m'zing daaih buatc lui-houx forqv-forqv nyei wuov oc. Mbuo buatc naaiv commercial nyei hnangv. Liuz wuov zanc hnoi ninh auv tiux mingh zorqv naaiv ga'naaiv daaih, ga'naaiv ndaang daaih fuqv fuqv jienv gaengh nyei dorngx oc. Ninh nqox yie bieqc biauv daaih, ih hnoi biauv gengh ndaang ga'naaiv. Hnangv nor zoux. Mv dungx dorh meih nyei auv meih nyei nqox mingh beiv mienh oc. Tin-Hungh laengz zingh Tin-Hungh bun nyei, zorngv meih beiv nor mv maaih hnoi yiem meih maengc naaic. Da'faam nyungc yie buatc hoqc duqv taux oc, laanh oix zuqc guangc laanh zoux dorngc nyei jauv i hmuangv naaic. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zoux nqox mienh mbuo dorngc mbuo auv mbuo ndongc haaix camv nyei. Mbuo zoux auv mienh mbuo zoux dorngc mbuo nqox ndongc haaix camv nyei. Weic zuqc mbuo benx yietc norm sin oc. Mv maaih dorngc gorngv nyei mbu'ndoqv dorngc yie haqv guangc mi'aqv oc. Maaih deix mienh laaic hnangv nor, mv maaih dorngc gorngv mbu'ndoqv zoux mv benx oc, yie zorqv ndiangx daaih nqaaux i ziex nzunc, mv maaih. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, mbuo laanh guangc laanh, hnangv Yesu guangc mbuo nyei zuiz nor, mv dungx bun im nyei jauv daaih yiem mbuo nyei maengc. Naaiv siepv nyei oc. Hnangv nor meih zoux dorngc nor zuqc siepv nyei gorngv mbuox oc. Zoux nqox mienh meih dorngc meih auv, meih gorngv yie tov zuiz oc, yie dorngc. Deix baav ninh mbuo dorngc ninh mbuo zuqc nyaiv gorngv oc, meih gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo gengh gauh nyaiv jiex, ninh mbuo gorngv, o, yie gauh dorngc meih. Fu'jueiv yaac fih hnangv nyei oc. Zorqv mbuo dorngc mbuo fu'jueiv naaic mbuo gorngv duqv nyei lorqc, yie tov zuiz, yie zinh ndaangc naaic yie mv hiuv duqv hnangv naaiv zoux, yie zoux dorngc meih. Mbuo zoux fu'jueiv naaic gorngv zinh ndaangc yie mv hiuv duqv laengz zingh meih, yie tov zuiz. Gorngv duqv nyei oc. Da'feix nyungc oc, mv dungx oc, da'feix nyungc zorngv mbuo zoux nqox zoux auv nyei mienh oc. Da'nyeic nyungc naaic mv dungx beiv, mv dungx dorh mbuo nyei nqox caux mbuo nyei auv beiv mienh. Da'feix nyungc naaic mv dungx daanh mbuo nyei auv mbuo nyei nqox. Ging-Sou ninh gorngv hnamv se mv daanh oc, hnamv se mv mangc piex. Longx nyei oix zuqc ceng nyei. Mv baac mv dungx dorh ganh nyei auv caux nqox dorh mingh goiv gorngv hnangv, mv zeiz, mv baac goiv gorngv nyungc longc mengh dauh yaac mv zeiz. Mv baac se gorngv mbuo nyei auv mbuo nqox zoux sic longx nyei naaic, mbuo zuqc ceng nyei oc. Yie gorngv nyungc zeiv bun mbuo muangx. Maaih deix mienh hnangv nor, ninh mbuo nqox zoux 10 nyungc zuqc nyei oc. Maaih nyungc mv zuqc nor daaih zanc-zanc gorngv taux mv zuqc nyungc hnangv, nduoh nyungc mv gorngv taux yietc nzunc. Sorng maaih oc, meih nqox zoux longx nyei sic nor, gorngv, o, yie laengz zingh meih zoux deix nduoh nyungc oc. Mv nyungc naaiv nor, se gorngv maiv haih yienc nor nongx nyei. Yie maaih dauh doic ninh hnangv naaiv gorngv mbuox yie, ninh gorngv ninh auv naaic nongx nyei bun ninh. Ninh auv naaic mv ngopv jiex, mv guaix jiex ninh, mv baac maaih hnoi nor, ninh buatc wuov ninh nyei gingx wuov gu'nguaaic wuov, ninh auv maaiz daaih tiuv gingx gu'nguaaic deix ndie nyei, mv baac ninh auv naaic aiv daaih muoqv mv taux. Ninh auv oix ninh yienc haic aqv, mv baac ninh auv gorngv nzunc mi'aqv, mv baac ninh haiz mv maaih ziangh hoc naaic mv jienv nyei, naaic loz nyei, daaih yiem jienv wuov nyei, mv gengh jienv. Ninh auv, ninh gorngv ninh auv liuz nqa'haav ninh auv gorngv, se gorngv meih maaih qangx nor, meih haih tengx yie yienc naaic nor gengh longx haic. Yie laengz zingh meih zoux ziex nyungc tengx yie. Gorngv liuz ninh hiuv duqv ninh auv oix ninh aqv, mv haih fu-zoux aqv, zuqc mingh yienc aqv. Weic zuqc ninh auv gorngv, Yaac meih dauh lov naaic mbuox i nzunc mienh mv zoux aqv. Naaiv ninh daaih mv zoux mienh oc, ninh gorngv. Mv baac ninh gorngv ninh auv hnangv naaiv gorngv, ninh haih gengh haiz mv jiex eix daaih liuz, weic zuqc ninh auv hnangv naaiv gorngv longx nyei bun ninh, ninh zaqc jiez sin daaih zoux. Yie gorngv leiz naaic fih hnangv nyei oc, meih auv zouv hnaangx taux bun meih ni oc. Yie kungx gorngv zouv hnaangx hnangv, weic zuqc sieqv dorn naaic camv nyei zouv oc. Zouv 10 donx kuv gorx, mv baac nzuonx mingh nyanc liuz sekv nzieqc nyei mv ko lo oc. Mv baac nduqc donx nzauh zaih daaih gengh se meih dauh auv naaic nongc duqv 20 hnyangx, mv baac liemh nzauh mv haih an oc. Hnangv nor naaic maaih haaix dauh oix meih nongx nyei sic, 10 donx kuv gorx mv baac mv laengz zingh, mv baac nduqc donx hnangv meih gorngv taux naaic mi'aqv. Yie gorngv nyei leiz bun mbuo naaic oc, mv dungx daanh mbuo nyei auv mbuo nyei nqox. Se gorngv mbuo nyei nqox naaic mv hnangv mienh, mv baac mbuo mv dungx gorngv, meih zungv mv hnangv mienh nor guai, zungv mv hnangv mienh nor nzueic, hnangv mienh nor longx. Meih maaih nyei naaic meih zuqc hneiv nyei dongh meih maaih nyei meih auv naaic. Naaiv naaic benx practical, benx dorh daaih nongc nyei jauv oc. Corc mbuo beiv taux naaic mbuo mv maaih hnoi haih beiv taux gorngv, ov, naaic hnangv nor nyei. Mbuo mv hnoi buangv daaih hnangv mbuo mienh Ging-Sou gorngv deic nyuoqc mv hnoi buangv, mienh nyei hnyouv hanc naaic mv hnoi gaux. Naaic hnangv nor. Liuz da'hmz nyungc oc, zuqc maaih jiu tong gorngv waac i hmuangv naaic jienv nyei bun mbuo. Gorngv waac naaic mv zeiz kungx gorngv hnangv, zuqc muangx oc. Yie loc gorngv oc, yie maaih i norm normh, maaih norm nzuih, mv baac yie nzengc naaic yie nongc dorngc mingh. Mbuo naaiv nongc dorngc lorqc maaih camv oc. Maaih deix mienh gorngv, meih naaic nongc dorngc oc, ga'sic meih maaih yietc norm nzuih, i norm normh, mv baac meih gorngv waac i gouv gauh camv, muangx yietc gouv hnangv oc. Yie haaix zanc zuqc jangx jienv norm dorngx weic zuqc naaic yie njaaux taux yie ganh, o, meih zuqc muangx gauh zoqc deix aqv, zuqc muangx meih fu'jueiv gorngv waac, die die, maa maa, ei, torn aac, haaix nyungc. Mbuo zuqc muangx deix oc, caux jiu tong naaic zuqc mv daan gorngv hnangv, zuqc muangx nyei. Mv zeiz gorngv mbuo qiemx zuqc gorngv hnangv. Maaih dauh mienh ninh gorngv, dauh mienh naaic ninh gorngv mbuo yie nyungc nor, maaih dauh mienh ninh gorngv mbuo yie, dauh lov naaic ninh caux yie gorngv waac ninh nqoi nzuih nor, loz-hnoi mienh gorngv nqoi nzuih nyanc orv nor, naaic yaac mv zeiz oc. Corc meih kungx nqoi nzuih nyanc orv nor dorngc mi'aqv. Mbuo zuqc nqoi nzuih gorngv fuqv nyei jauv, nqoi nzuih gorngv ceng nyei jauv, nqoi nzuih jiu tong nyei jauv, nqoi nzuih gorngv longx nyei sic. Buatc meih auv zoux longx meih zuqc ceng, buatc meih fu'jueiv zoux longx meih zuqc ceng nyei, gorngv naaic yie laengz zingh meih, yie hneiv Tin-Hungh nyei en. Se gorngv mbuo gorngv yie goiv hnangv nor gorngv lorqc, mbuo mangc doqc loz-ngaengc waac nyei mienh maah, haaix dauh m'jangc dorn daic oc, ninh mbuo ndongc haaix lorz taux ninh mbuo dorn mingh buang dangh waac. Mbuo mangc Yaakopv oc, ninh nzuonx seix nor, ninh hnangv nor, ninh gorngv dorh nyei fun daaih, ninh bueix jienv daic haic 135 hnyangx oc. Ninh gorngv, yie mv haih jiez sin aqv. Nor hoc meih mbuo liepc yie jiez sin daaih, gorngv dangh waac, buang dangh waac, ninh mbuo caux ninh mbuo gorngv, dorn aac, dorn-hlo meih zuqc hnangv nor zoux, dorn-faix meih zuqc hnangv nor zoux, nyei fun meih zuqc hnangv nor zoux. Gorngv baac ninh mbuo yietv bouh ninh zaux faaux ziouc daic wuov zanc mi'aqv. Doqc loz-ngaengc waac maah, yietc mouh se hnangv nor. Ninh gorngv, yie oix gorngv dangh nyei waac caux ninh mbuo, weic zuqc gorngv nyei waac naaic benx fuqv bun taux mienh nyei, jienv nyei bun taux mbuo. Mbuo hnamv gaax maah oc, maaih dauh auv zoux auv nyei mienh, ninh zoux gong oc, janx gorngv ziex nyungc hoic ninh oc. Nzuonx daaih meih zoux nqox nyei mienh, meih gorngv, ov, ih hnoi longx nyei saah? Janx zoux haaix nyungc nyungc hoic meih? Ov, wuov janx hnangv nor zoux mv baac daaih, mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun dorngx meih, maaih dorngx zoux gong nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux maah. Dongh nyungc nor deix baav meih auv zungv meih wuov mienh nyei oc. Zungv zuqc daux gaux maaih nyei. Corc meih maaih nyungc nqox hnangv nor gorngv taux mbuox ninh mbuo naaic, waac, dauh nqox bieqc hnyouv nyei hnyouv, zeiz gorngv, aa, naaic meih ganh zoux hnyouv dorngc hnangv lorqc, za'gengh janx fu ganh gorngv. Corc meih zoux nyungc nqox mienh nor, meih hiuv duqv nyei oc. Meih auv gorngv hnangv naaic, yie naaiv jiex maaih haaix nyungc sic yie mv gorngv mbuox ninh, gorngv taux zanc daaux nzuonx hemx yie oc. Naaiv yie gorngv deix benx practical bun mangc. Da'luoqc nyungc oc, mbuo zuqc dingc hnyouv yiem mbuo nyei maengc gorngv cuotv liuz mbuo nyei auv mbuo nyei nqox oc, mbuo mv bun haaix dauh bun haaix nyungc hnamv mbuo. Naaiv jienv nyei oc, mbuo mv take affection nyei. Hnangv mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo mv lorz m'jangc dorn daaih caux mbuo caangh laangh. Mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, mbuo mv lorz m'sieqv dorn daaih caux mbuo caangh laangh nyei jauv. Naaiv eix leiz naaiv hnangv nor, mbuo caux mbuo nyei auv mbuo nyei nqox caangh laangh hnangv. Maaih sic naaiv hnangv nor, m'sieqv dorn doic caux m'sieqv dorn doic caangh laangh duqv nyei, m'jangc dorn doic caux m'jangc dorn doic caangh laangh duqv nyei, mv baac mbuo mv caux dongh wuov m'jangc caux m'sieqv dongh wuov mv fih hnangv nyei caangh laangh. Ninh mbuo naaic taux naaic, lengc jeiv nyei ninh mbuo ganh hnangv oc, lengc jeiv sic caangh laangh nyei jauv, weic zuqc naaiv maaih sic hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo yaac zuqc bungx hnyouv meih ganh nyei nqox fai auv. Naaiv jienv nyei, mv maaih haaix nyungc zoux bun nqox nyei hnyouv oc ndortv ndongc auv mv bungx hnyouv oc. Yaac mv maaih haaix nyungc zoux bun auv nyei hnyouv ndortv camv jiex ndongc duqv nqox mv bungx hnyouv auv. Meih mingh haaix ndau aqv? Mingh naaic lauh aqv? Hengx jienv mbuox oc. Mingh wuov huox maaiz ga'naaiv camv camv kouv gorx nzuonx oc. Zoux gong daaih hengx jienv ga'naaiv nzuonx kouv gorx mv baac meih buatc tengx ninh hengx dangh, mbuo mv zuqc gorngv, O, meih qiemx zuqc yie tengx deix fai? Buatc ninh mingh haaix ndau lauh aqv? Yie gorngv nyei naaic benx fangx oc, mv hiuv duqv mbuo hnangv nor mv baac lorqc. Mv baac benx fangx bun mbuo mangc taux jienv nyei bun mbuo nyei maengc, mbuo zuqc bungx hnyouv ninh mbuo zoux nyei. Zeiz oc, nzunc baav gorngv m'dauh mienh zanc-zanc gorngv-baeqc nduov meih nor, meih hiuv duqv meih mv haih bungx hnyouv ninh nyei oc. Mv baac zorqv nzunc baav ninh gorngv zien nyei, meih zuqc bungx hnyouv ninh nyei. Zorqv meih mv bungx hnyouv naaic, ninh katv. I hmuangv naaic zorqv mv bungx hnyouv doic naaic, benx da'yietv jiex nyungc dongh ninh gorngv Janx nyei waac gorngv mbaaix fai huv fai mv haih wuonv naaic bun mbuo. Ninh mbuo zuqc hnoi nor da'betv nyungc mbuo mangc taux, mbuo hnoi-hnoi zuqc ginv nyungc dongh meih auv dongh meih nqox zoux daaih horpc meih hnyouv nyei, gorngv mbuox ninh oc. Maaih camv yaac mbuo naaic mbuo mv gorngv taux dongh meih zoux horpc nyei hnyouv jauv oc. Ih hnoi yie laengz zingh meih. Yie mv hiuv duqv mbuo hnangv, mbuo buatc mbuo nqox mingh zoux gong nzuonx daaih aengx mingh japv miev oc, mbuo gorngv laengz zingh meih tengx yie japv miev nyei fai? Fai daaih gorngv naaiv ni gong, buatc meih auv mingh zoux gong nzuonx daaih zouv hnaangx oc, mbuo gorngv laengz zingh meih haaix nor liuc leiz naaiv fai? Ov, naaiv daaih ni gong fai? Fai laengz zingh ninh. Yietc hnoi naaic meih ginv nyungc gorngv yie laengz zingh meih, meih hnangv nor gorngv mbuox nor, meih buatc nyei oc, meih jiez gorn an wuom meih nyei jaa, meih jiez gorn baeng miev cuotv, meih jiez gorn an buonx meih nyei jaa liuz, dih hnoi buatc meih nyei gaeng-zuangx gengh haih nyiemz jienv faaux. Da'juov nyungc oc, nyungc naaiv aqc nyei bun mbuo. Yietc hnoi oix mbuo lorz siec nyungc. Oix lorz siec nyungc longx nyei, longx nyei gorngv taux meih nyei auv caux meih nqox. Meih laengz zingh Tin-Hungh nyei aqv. Naaiv yie gorngv taux naaic laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, yie laengz zingh nyei auv ninh hnangv nor hnangv nor nor siec nyungc. Yietc hnoi naaic hnangv nor, mv dungx dongh wuov nyungc gorngv oc, mv baac yietc hnoi lorz deix, hnoi lorz deix. Se gorngv meih hnangv nor zoux nor, zoux douc nor, meih mv mangc taux ninh zoux nyei mv benx. Liuz ninh zieqv duqv meih buatc ninh zoux longx nyei sic naaic, meih a'hneiv hnangv. Liuz nor ninh zoux longx nyei sic bun meih gauh camv. Janx nyei eix leiz ninh mbuo zaah taux m'nqorngv-famv naaic ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, se gorngv meih buatc fu'jueiv naaic zoux mv benx yietc nyungc nor, meih kungx gorngv ninh mbuo zoux mv benx nyei jauv nor, zoux douc nor ninh mbuo oix meih caux ninh mbuo gorngv waac daaih nor ninh mbuo zoux mv benx aqv. Mv baac se gorngv oc, ninh mbuo zoux longx sic meih zieqv duqv nor, ninh mbuo jaa zoux longx. M'daaih hnangv mbuo zouv hnaangx, yie loc gorngv mbuox mbuo nor, se gorngv mbuo buatc mbuo nyei sieqv dorn zouv la'hnaangx kuv nor, mbuo gorngv, Ov, yie laengz zingh meih zouv hnaangx kuv nor nor, diuh nzunc nor ninh gorngv, Ov, nyei nqox zieqv duqv yie zoux kuv nyei oc, diuh nzunc yie zoux gauh kuv deix nor ninh aengx gauh hiuv duqv deix. Mv baac yie zorqv yie zoux nzunc kuv nyei ninh mv ko lo, zoux nzunc mv kuv ninh ngopv hnangv naaiv, yie zoux hnangv naaiv sueih binc mv gunv oc. Mv gengh mv maaih hnyouv zoux benx. Mv baac naaic mv gunv kuv mv kuv mv baac maaih hnyouv zoux naaic gauh kuv oc. Janx nyei waac gorngv aqv, weic zuqc ninh longc hnyouv zoux daaih nyei naaic gauh kuv. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, maaih hnyouv zoux daaih hnangv nor. So yietc hnoi naaic lorz siec nyungc daaih gorngv taux meih nyei auv meih nqox laengz zingh Tin-Hungh weic meih mbuo maaih nyei. Liuz da'ziepc nyungc oc, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, dongh mbuo maaih auv maaih nqox nyei mienh. Tin Deic Douh mbuo buatc Aa^ndam ninh gorngv, Tin Deic Douh 2 zaang 23 ninh gorngv, Aa^ndam zieqv duqv gorngv ninh nyei auv se Tin-Hungh nyei fuqv. Ninh gorngv Aa^ndam zipv daaih liuz ninh laengz zingh Tin-Hungh gorngv, Ov, m'sieqv dorn, Janx nyei waac gorngv, Ov, m'sieqv dorn, naaiv daaih nyei ganh nyei mbungv zoux daaih. Ninh a'hneiv gorngv ninh zipv, weic zuqc hnyouv ninh zipv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh longx haic. Tin-Hungh bun nyei auv naaic gengh longx nyei bun ninh. Tin-Hungh longx haic, Tin-Hungh bun nyei nqox naaic gengh longx bun mbuo. Yietc nor yie hiuv duqv oc, mv zeiz dauh dauh gorngv haih gorngv hnangv nor oc. Mv baac mbuo mouz laanh mienh haih zorc nyei. Mv gunv hnangv nor baac, wangc siangx nyei jaa naaic benx yietc nyungc longx nyei fuqv bun naaiv mbuo nyei naaiv baamh gen nyei mienh. Janx Meigaa waac gorngv yiem tin-dorngh fai yiem deic nyuoqc, baamh gen yiem naaiv baamh gen naaic, mbuo hnangv deix tin-dorngh nyei mueiz oc. Mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz, se gorngv mbuo nyei jaa naaic ei jienv Tin-Hungh. Mv baac mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo duqv seix deix deic nyuoqc nyei mueiz oc, se gorngv mbuo nyei jaa naaic mv ei Tin-Hungh. Janx nyei waac kungx gorngv gorngv, mv baac mienh nyei waac hnangv nor. Mbuo nyei jaa naaic mbuo duqv seix deix mueiz oc. Yiem naaiv baamh gen ziangh hoc mbuo dorng jienv jaa ziangh hoc naaic, se gorngv jaa ei jienv Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz, longx nyei mueiz. Mbuo yaac duqv seix deix deic nyuoqc waaic nyei mueiz, se gorngv mbuo maaih jaa mv horpc naaic. Tin-Hungh nyei mouz deic naaic bun taux dorng jaa nyei mienh hnangv nor. Mv baac zuqc mienv hoic, zuqc mienv nduov weic zuiz hoic ziex nyungc jaa, bun jaa ziex nyungc nyei jauv. Mv gunv gorngv meih nyei jaa wangc siangx fai mv wangc siangx, deix baav zungv oc mv gaengh maaih jaa nyei mienh. Mbuo lorz qangx zorc, lorz qangx zorc, mv daan lorz zorc hnangv, mbuo zorc mangc gaax mbuo hnangv nor. Mbuo hiuv duqv ceix jaa naaic, Tin-Hungh liepc jaa daaih mbuo ceix naaic tengx duqv mbuo ganh, tengx duqv mbuo oc. Mv gaengh dorng jaa mienh naaic mbuo ginv, mbuo dingc hnyouv gorngv yie oix ei jienv Tin-Hungh nyei waac oix duqv nyungc jaa. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc nyungc jaa naaiv jienv haic yiem mbuo seix zaangc mbuo ginv naaic. Mv zeiz hnangv diuh nyungc ginv oc. Diuh nyungc ginv naaic meih mv oix meih haih yienc nyei, cie naaic meih mv oix longc dorh mingh yienc. Haaix nyungc mv oix longc meih maaiz siang. Jaa nyei jauv naaic gengh jienv jaaix bun mbuo weic zuqc yietc nyungc hnangv dongh mbuo haih dorh jienv mingh tin-dorngh. Nduqc nyungc hnangv oc, weic zuqc lingh wuonh nyei jauv. Hnangv yie gorngv nor, mbuo hiuv duqv nyei, ndongc haaix jienv bun mbuo. Yiem mbuo nyei maengc nor, maaih dauh ong yie gorngv taux oc, ninh dorng jaa duqv 60 hnyangx, liuz ninh maaih wuov 60 hnyangx nyei a'hneiv. Liuz maaih dauh mienh lunx mienh kov dorng jienv jaa duqv 1 hnyangx hnangv, mingh taux ninh gorngv mbuox dauh ong, Ong aac, meih hnangv naaiv nongc duqv dauh gux naaic lauh aac, 60 hnyangx naaic, hnangv naaic caux ninh yiem duqv naaic lauh. Dauh ong mangc jienv dauh fu'jueiv oc, lunx nyei fu'jueiv, ninh gorngv, Meih hiuv duqv nyei, Dorn meih hiuv duqv nyei. Se gorngv nyei maengc naaiv 60 hnyangx naaiv, mv maaih dauh gux nor, zungv gauh lauh jiex oc. 60 hnyangx naaiv baamh gen naaic, maaih jienv ninh oc, zoux nyei maengc se haiz siepv nyei 60 hnyangx naaic. Jaa naaic hnangv nor. Zorqv mbuo hnamv taux nor, mbuo dorng jienv jaa dongh mbuo a'hneiv nyei, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux nyei mienh naaic, mbuo haiz mbuo nyei ziangh hoc jiex siepv gorqv. Mv lauh hnangv haaix taux ziangh hoc mi'aqv, mv lauh haih duqv 1 hnyangx, mv lauh haih duqv 1 hnyangx mi'aqv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei jaa hnangv nor. Mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mv baac nqa'haav laai jienv jiex sienx Tin-Hungh mienh dorng jaa naaic, yie bun mbuo weic naaiv oc. Yie oix liouh jienv jienv jiex wuov joux waac mbuox taux mbuo. Hnangv mbuo pou-tong nyei sic naaic, gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei oc, mv baac sienx Tin-Hungh mienh nyei jaa naaic jaaix jiex jienv jiex naaic hnangv nor. Weic zuqc mbuo i dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mv daan gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc dorng jaa maaih fu'jueiv gan longx Tin-Hungh hnangv, mv baac sienx Tin-Hungh mienh dorng jaa yiem naaiv seix zaangc naaiv, bun mbuo i dauh laanh ken laanh mingh tin-dorngh, yangh tin-dorngh nyei jauv. Yie hoqc taux naaiv oc, yie buatc mbuoqc horngh gorngv naaiv mv zeiz gorngv meih longc jienv auv yiem naaiv seix zaangc ninh haih tengx duqv deix meih, ninh haih zoux ziex nyungc hnangv. Mv baac dorng jaa yiem naaiv seix zaangc naaiv mv zeiz gorngv nqox haih zoux ziex nyungc weic meih, haih zoux gong daaih tengx duqv meih, bun biauv bun naaiv, mv zeiz oc. Dorng jaa mienh, sienx Tin-Hungh mienh naaic, laanh ken laanh, laanh baeng laanh, laanh fongv laanh, laanh heuc laanh, laanh yuoqc laanh, laanh dorh laanh, juangc jauv mingh wuov tin-dorngh nyei jauv weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh. Zuov taux mbuo nzuonx seix mbuo i hmuangv yiem wuov tin-dorngh naaic, mbuo juangc jauv mingh wuov nyei dorngx. Naaic gengh benx longx haic nyei, mingh yietc liuz yiem nyei dorngx oc. Yie hnamv taux naaiv liuz yie mangc taux nyei auv ganh nyungc nyei. Yie mv mangc taux gorngv, ov, naaic se gorngv ninh yiem naaiv naaic zoux gong dorh fu'jueiv zoux hnaangx bun yie nyanc fai, mv zeiz hnangv nor. Yie mbuo nyei gong naaic se bun yie caux ninh juangc jienv jauv yangh mingh wuov tin-dorngh dongh yietc liuz yiem nyei dorngx. Liuz mv gunv hnangv nor baac bun yie ken jienv ninh hoqc yiem naaiv seix zaangc, hoqc ken jienv dorh jienv mingh weic zuqc taux wuov tin-dorngh yie mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Mv gunv gorngv mv dorng jaa oc, mv baac benx Tin-Hungh naamh nyouz corc haih juangc jienv yiem wuov tin-dorngh. Hnamv taux naaic oc, mbuo buatc jienv jienv bun mbuo gorngv taux Tin-Hungh ninh a'hneiv yietc nyungc jienv nyei oc, ndaangc ninh liepc yietc nyungc oc, haaix nyungc ninh mv liepc jiex lingc, mv liepc jiex diuh nyungc, ninh liepc dorng jaa. Ninh liepc dorng jaa weic zuqc ninh hiuv duqv oc, dorng jaa haih aengv taux Tin-Hungh, bun mbuo benx ndaam Tin-Hungh nyei fangx zeiv nyei mienh. Mbuo buatc taux zien hnamv, buatc taux korv-lienh nyei jauv, mbuo buatc haaix nyungc naaic yiem jaa oc. Haaix dauh bun mbuo hungh hec jiex korv-lienh mbuo nyei auv mbuo nyei nqox? Haaix dauh bun mbuo hungh hec jiex hnamv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox? Biux mengh taux Tin-Hungh hnamv nyei naaic hnangv nor. Nyungc jienv nyei bun mbuo, mbuo duqv juangc jienv, mbuo oix juangc jienv hoqc taux biaa nyungc hmuangv doic nyei jaax-zinh. Mbuo hoqc taux jaa liuz, se daaih mbuo dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux die nyei jaax-zinh. Mbuo zoux die nyei mienh oc, mbuo nyei jaax-zinh naaic yiem Tin-Hungh bun daaih jienv ndongc haaix. Liuz mbuo hoqc taux maa nyei jaax-zinh, mbuo hoqc taux fu'jueiv jaax-zinh, liuz mbuo hoqc taux ong-gux nyei jaax-zinh. Jienv nyei oc, bun mbuo hoqc taux naaic oc. Weic zuqc camv nyei maaih deix gorngv, O, yie mbuo gox daaih zoux mv cuotv hnyouv oc. Ong-gux naaic jienv jaaix bun taux Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih camv gorngv taux zoux ong zoux gux mienh, zoux auv zoux nqox mienh, zoux fu'jueiv mienh. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Meih nyei en-zingh gengh longx haic. Meih liepc jaa daaih. Yiem naaiv seix zaangc yie mbuo nyei maengc gengh ndoqc nyei, yie mbuo gengh kungx nyei. Yietc dauh nyei maengc gengh se aqc nyei. Mv baac Ziouv, meih buatc meih liuc leiz ziangx bun Aa^ndam haih maaih dauh sieqv dorn daaih tengx ninh. Doic jiex doic, Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh dongh yie mbuo maaih nyei wuov deix, maaih deix mv gaengh maaih jaa mv baac dongh maaih wuov deix, bun yie mbuo haih zieqv duqv meih liepc jaa daaih. Meih paaiv yie mbuo haih ei jienv meih nyei lingc meih nyei leiz zoux, weic zuqc nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei, meih njaaux taux yie mbuo nyei. Meih njaaux taux yie mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, zoux sieqv dorn nyei mienh, zoux nqox zoux auv nyei mienh, oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangh, weic bun meih nyei mbuox, bun yie mbuo haih zieqv duqv meih nyei njang-laangc, Zaangc Diex, zieqv duqv meih nyei mouz deic yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh, Zaangc Diex, njaaux yie mbuo hnangv haaix nor njiec buonv yiem yie mbuo nyei hmuangv doic, njiec buonv yiem yie mbuo nyei jaa, Zaangc Diex. Yie mbuo longc ziangh hoc zoux ziex nyungc, longc zinh nyaanh zoux ziex nyungc, bun yie mbuo haih njiec deix buonv yiem yie mbuo jaa nyei jauv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.